I oczywiście, że tak, wszystko gra i trąbi, tak jak bardzo zawsze. Dzień dobry wieczór Panie i Panowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w ten przepiękny niedzielny wieczór. Ja nazywam się Marcin Skruch, może tak akurat ta kamera to troszeczkę bardziej, o. Ja nazywam się Marcin Skruch i dzisiaj pomówimy o tym, co tam ciekawego w świecie filmów, w świecie seriali, w świecie sci-fi, no i oczywiście w świecie nagród, bo jak najbardziej o to będzie dzisiaj się rozchodziło. Czyli krótko mówiąc, co tam w Hollywoodzie, Panie i Panowie. Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj widzę, że już Adaś się pojawił. Cześć Adaś, siema stary, jak jest elegancko, u mnie spoko, też bardzo dobrze, także wszystko jest w porządeczku, bardzo mnie to cieszy. Oczywiście dzisiaj nadajemy na wielu platformach, bo jesteśmy na YouTubie, zarówno tradycyjnym, jak i na tym wertykalnym tutaj. Witam, pozdrawiam wszystkim, jesteśmy na Facebooku, na Twitchu, na Instagramie, a także jesteśmy, Panie i Panowie, na TikToku. Muszę nawet sprawdzić na TikToku, jak to wygląda, czy rzeczywiście wszystko jest tak jak powinno. Wygląda na to, że wszystko jest jak najbardziej tak jak powinno. Cieszy mnie to niemiłosiernie. Muszę nawet sprawdzić co, gdzie i jak. I dzisiaj, Panie i Panowie, będzie kilka ważnych... No pisz, co tutaj się dzieje? Proszę bardzo. No coś wiedziałem, że nie chcę. A niech będzie tak, proszę bardzo, może być. Panie i Panowie, dzisiaj jest tematów dosyć dużo. I tak, jak najbardziej, bo będziemy troszeczkę jeden zapóźniony, ale musimy pomówić o tym, że odszedł od nas David Lynch. Wiadomo, że rzeczywiście twórca, zacny twórca, bardzo ważny, Panie i Panowie. Będzie o nowościach Netflixowych, a także o nowościach na Kanal Plus online, bo to jest rzeczywiście ważna sprawa. Robert Eggers, bardzo znany rzeczywiście, teraz Nosferatu jak najbardziej jest w kinach. Pomówimy o tym, że już ma kolejny pomysł na film. Będzie to film o wilkołaku tym razem. Pewnie, że tak. Pomówimy o tym, że jest szansa, że Ripley, tak, że Ellen Ripley wystąpi w kolejnym Obcym. Taka jest sytuacja. Resident Evil powraca, bo musi być rzeczywiście. Aquafina u boku Arnolda Schwarzeneggera w nowym filmie o Świętym Mikołaju. No i oczywiście w drugiej części programu pomówimy sobie o Złotych Malinach oraz Oscarach 2025, bo rzeczywiście tak to musi wyglądać, bo innej opcji jak najbardziej nie ma. Witam, cześć, widzę, że Jason Kruger się pojawił, jest Sasik, jest Krzysztof Kubiak. Nie powiem, ale nominacje to był szok. No będziesz miał możliwość się wypowiedzenia na ten temat, bo rzeczywiście nominacje były dosyć interesujące. Tak, z nominacjami jest właśnie to, że tak na dobrą sprawę od lat 90. Oscary już nie są przyznawane najlepszym, tylko najlepiej rozreklamowanym filmom w Hollywood, no ale o tym już mówiłem nieraz i o tym oczywiście pewnie sobie jeszcze kilka razy sobie powiemy. Ale na początek oczywiście sprawy organizacyjne, Panie i Panowie, bo tak rzeczywiście trzeba. Jakiś czas temu, 2 tygodnie temu bodajże, wybieraliście, no jak co roku, wybieraliście, Panie i Panowie, najlepsze, najgorsze filmy, seriale, aktorki i aktorów. No i w tym momencie trwa głosowanie. Wrzucam Wam na czacie link. O tutaj widzę, że proszę bardzo. Jeszcze na Instagramie nie zacząłem, a już tutaj tyle gadam. Panie i Panowie, wrzucam Wam na czacie link, możecie spokojnie w niego kliknąć, możecie zagłosować. Jest 8 pytań, tak. Najlepszy i najgorszy film, wiadomo. Najlepszy i najgorszy serial, najlepsza i najgorsza aktorka i najlepszy i najgorszy aktor, Panie i Panowie. To rzeczywiście jest w ten sposób zorganizowane, więc możecie spokojnie kliknąć, oddać głos. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo tak naprawdę jak patrzyłem na formularz, a nawet w tym momencie sobie go jeszcze odświeżę, nie będę Wam udostępniał póki co, ale tak sobie sprawdzę, to we wszystkich kategoriach poza jedną jest zdecydowany lider. Tak, zgadza się. Jedynie w kategorii, to Wam powiem, w kategorii najlepszy serial jeszcze nie ma lidera, po prostu są produkcje, które, no co tu dużo mówić, są produkcje, które są równo, ale akurat jeżeli chodzi o serial, tam jest równo, a pozostałych, no to jest już akurat waha się bardzo znacząco. Witam Ci, Irena Buszkiewicz, fajnie, że jesteś na Instagramie, więc tak to wygląda. Głosujcie, dzisiaj jest który? 26, więc powiedzmy, że głosujecie 2 tygodnie do 9, będziecie mogli spokojnie potem, no oczywiście zrobimy odcinek, gdzie ujawnię, jak głosowaliście i co z tego wszystkiego wyszło. No domyślam się, że będzie zabawnie, co najmniej będzie oczywiście zabawnie, ale to akurat jest oczywistość, Panie i Panowie. Druga sprawa, a muszę zobaczyć, czy jest to w dzisiejszym odcinku wrzucone, bo bardzo, Panie i Panowie, zaniedbałem, można byłoby tak rzeczywiście, nasz Discord. A tam się akurat rzeczywiście bardzo dużo dzieje, tam rzeczywiście jest mnóstwo rzeczy. Więc muszę sprawdzić, czy w opisie jest link
do naszego Discorda. No proszę bardzo, nie ma. Więc muszę znaleźć i wrzucić, będzie spokojnie można, bo też mamy Discord i akurat tam też rzeczywiście dużo się rzeczy dzieje. Cześć, witam Cię Lulu, cześć, fajnie, że jesteś, Kamil Kozłowski, Marcin Krause i Saś pisze, Ellen na wózku się pojawi do późnej starości. Nie, z tego co pamiętam, to jest opcja taka, że to będzie komputerowo odmłodzone, tak zrobili z Ianem Holmem przy okazji przecież poprzedniego filmu, ale o tym będziemy oczywiście za chwilę, panie i panowie, mówić. No tak to rzeczywiście jest. Dobra, ale zanim oczywiście zaczniemy, no to trzeba już po kolei, powiedzmy, powolutku lecieć do przodu. Zaczniemy od Amazon poleca. O co chodzi z Amazonem poleca, panie i panowie? Jest to kategoria, w której, no jak łatwo się domyśleć, ja wam polecam to, co polecił Amazon mnie. Są to filmy, produkcje, które ja wam jak najbardziej mogę śmiało powiedzieć, obejrzyjcie, bo to jest warte obejrzenia, ale, no właśnie, co jest ale, wszystkie te produkcje mają polski dubbing, polskiego lektora, polskie napisy. W każdym razie jest polska wersja no, językowa. Strasznie się w tym momencie kręcę, no ale tak to jakoś, panie i panowie, wygląda. Gdzie to mi się umknęło, jest tutaj, ale tutaj nie ma. No widzicie, w jednym jest, a w drugim nie ma. W każdym razie mam do was 3 propozycje dzisiaj. Akurat dzisiaj wybrałem 3 i niech będzie i nie ma problemu. Po pierwsze, Primo. Panie i panowie, już wam udostępniam ekran. Okno, ciach, proszę bardzo. No, agenta i królewskiej mości chyba nie trzeba przedstawiać nikomu, więc Skyfall, pani i panowie, tym razem za 5,99. No to jest, powiem szczerze, aż byłoby wstyd nie skorzystać. W tym momencie wrzucam wam link, możecie sobie w niego kliknąć i możecie sobie kupić ten film. Ważne, to są linki afiliacyjne, a co oznacza, że w momencie, kiedy wy klikniecie w ten link, Amazon mi odpali i kupicie, to Amazon mi odpali kilka procentów, akurat w tym momencie chyba 8, tak, stawka jest 8, także wow, będzie super. Także byłoby mi niezmiernie miło. Można oczywiście kupić na Blu-ray za 32 albo na DVD za 5,99 i sztuk jest tylko kilka, więc trzeba się jak najbardziej śpieszyć, ażeby ten film sobie kupić. No bo oczywiście o to głównie chodzi, ale to tylko i wyłącznie ci, którzy lubią. Drugim filmem jest produkcja, no, która bardzo jest znana, sci-fi. Akurat też, mówię też, bo kolejna też będzie, ale też jest na Blu-rayasie, panie i panowie. Tym razem jest na Blu-rayasie Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy. Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy, panie i panowie, na Blu-rayasie za 19,99, więc rzeczywiście w miarę albo bardzo tanio, to w zależności. Dajcie mi znać w ogóle, czy 19,99 za płytę w Blu-ray w Polsce to jest mało, czy to jest dużo? Bo jak na przykład, jak sobie tak ja przeliczę, no to jest jakieś 5 euro, co nie? Także to jest bardzo dobrze. A jak to jest w Polsce? Czy to jest 19,99, czy to jest dobra cena? Oczywiście tych płyt jest, no też jak widać, ograniczona ilość, więc musicie się spieszyć. Albo na DVD za 21 zł. Chociaż z drugiej strony na 21 zł gorsza jakość, no to tak niekoniecznie to miałoby ręce i nogi. I to jest druga propozycja. A trzecim filmem, który chciałem wam polecić, i oczywiście jest to akurat tym razem animacja. Linki do tego wszystkiego, oprócz tego, że wrzucam na czacie, oczywiście one są dostępne w opisie, więc możecie spokojnie skorzystać. Trzecią propozycją jest coś dla dzieciaków, ale niekoniecznie tylko i wyłącznie Sekretne życie zwierzątek, panie i panowie, na Blu-rayasie za 19,95, więc też relatywnie tanio. Aha, Nocturno pisze, że nie, to tutaj jest, proszę bardzo, że 19,95 na 20 zł to jest bardzo dobra cena za Blu-rayasa. No więc rzeczywiście można skorzystać. No wiadomo, że to są taka jest zasada, że to są rzeczy, które ja mogę polecić. To nie nagle tak, że o, proszę bardzo, idź obejrzyj nowy film Patryka Wegi, polecam tobie go. Nie, no, spokojnie. Takie rzeczy tylko i wyłącznie, jeżeli warto. Akurat gdyby nie było warto, to bym w tym momencie nie dał rady. Ale tutaj widzę, że gdzieś jeszcze nawet, wydaje mi się, że Nightbot, tak? On tutaj wrzuca rzeczy i on tutaj będzie wrzucał tak samo informacje odnośnie Discordu. Także jak najbardziej na Discordzie będzie to wam wrzucę, to wam to odpala. Teraz tylko skopiuję z jednego na drugie, żeby było wszystko w porządku, bo to wiadomo, to jest na żywo, tutaj akurat się wszystko się dzieje w ten sposób. I proszę bardzo, i już jest jak najbardziej tak. I w opisie jest w tym momencie skopiowany, wrzucony
jest materiał i możecie sobie klikać. Słuchajcie, w ogóle mam takie pytanie i się zastanawiałem i chyba w tym momencie, czy mogę dać ankietę? Mogę dać ankietę, o proszę bardzo. Bo zastanawiam się, my się spotykamy o 20 czasu polskiego, zastanawiam się czasem, czy nie zmienić czas na godzinę wcześniej. Co wy na to? Co wy na to? Zrobię w ten sposób. Wrzucę ankietę na YouTubie i będziecie mogli spokojnie oddać swój głos. Proszę bardzo. Zobaczymy, czy się uda. Którą godzinę rozpoczęcia live'u wolisz bardziej? I panie i panowie, wystarczy napisać, ja napiszę tutaj 19:00, 19:00, a nie 19:00 albo 20:00. Ja tą ankietę zostawię na cały dzień, możecie spokojnie klikać, to nie ma znaczenia, to jest akurat anonimowa i spokojnie i nie ma problemu i jest wszystko w porządku, panie i panowie, ale już przechodzimy dalej, bo to akurat rzeczywiście tych rzeczy jest dzisiaj, był Amazon. Teraz zaczniemy od, no tak troszeczkę nietypowo, od tego, że PESEL-u się nie da oszukać, panie i panowie, ale odszedł od nas jakiś czas temu tak, jeden z moich ulubionych twórców, czyli David Lynch, panie i panowie. David Lynch nie żyje, Hollywood wspomina wielkiego reżysera. Moja przygoda z jego twórczością wbrew pozorom nie zaczęła się od miasteczka Twin Peaks, nie zaczęła się od dzikości serca, a zaczęła się od zaginionej autostrady, czy zagubionej autostrady, to różnie jest tłumaczone. W każdym razie pamiętam, jak kiedyś przy okazji premiery tego filmu, to była chyba Tarnowska, nie nagroda, tylko Tarnowska Panorama Filmowa, akurat to było w kinie Millennium, chyba obecnie Kosmos, albo odwrotnie. I prezentowali, najpierw był pokaz jego pierwszego filmu, czyli Głowy do wycierania, a później akurat wrzucili Zagubioną autostradę. No i zakochałem się po prostu, bo był film rewelacyjny. Oprócz tego, że cudowna muzyka Angelo Badalamentiego, a potem i Lou Reed, David Bowie i Rammstein, z którym się zetknąłem po raz pierwszy. No i w tym momencie już przepadłem do tego stopnia, że pojechałem na bazar do Krakowa i kupiłem płytę. Tak, kupiłem płytę piracką, bo akurat nie było mnie stać, wtedy byłem uczniem liceum, nie było mnie stać na rzeczywiście oryginalne płyty, a też nie były tak bardzo dostępne. To nie tak, że wchodzicie w YouTube'a czy w Spotify'a, bo takich rzeczy jeszcze wtedy nie było, panie i panowie. Świat dowiedział się o śmierci reżysera Davida Lyncha. Twórca miasteczka Twin Peaks zmarł zaledwie kilka dni po tym, jak musiał się ewakuować ze swojego domu w związku z pożarami, jakie szaleją w Los Angeles. Świat kina poniósł olbrzymią stratę, o czym wspominają wielcy Hollywood, panie i panowie. Tutaj Kyle MacLachlan, no, znany oczywiście z jego produkcji, czyli miasteczko Twin Peaks, a także Blue Velvet i tak dalej. John Carpenter dzieli się wspominami z tego, że obaj byli fanami Bob's Big Boy. No, John Carpenter no to jest znany twórca, nie trzeba mówić, tak samo Francis Ford Coppola. Mnóstwo gwiazd, panie i panowie. Nie będę tego czytał wszystkiego, no bo wiadomo, że akurat Lynch też był ważny dla polskiej kinematografii, bo rzeczywiście z Łodzią się bardzo się związał i to akurat była niesamowita. No już wyłączymy ten film, który tutaj nic mi nie gadali, bo akurat tego nie potrzebujemy. Nie ma takiej potrzeby, ale wpiszcie na czacie, od jakiego filmu zaczęła się twoja przygoda z twórczością Davida Lyncha. A może jednak nie od filmu, a od serialu. Może to właśnie było miasteczko Twin Peaks albo jakieś inne produkcje jego, może krótki metraż, może troszeczkę później. Jak to było rzeczywiście, daj znać. Filmografię miał rzeczywiście bardzo zacną. Tak tylko w skrócie, ale zostawimy wszystko, będziemy pokazywać wszystko, bo jak mówiłem, on tworzył na wielu frontach. To nie tak, że tylko i wyłącznie filmy, nie, on to pokazywał się wszędzie. To jak widzisz, że wcześniejsze są jego produkcje, krótki metraż i tak dalej. Pełnometrażowym debiutem była oczywiście Głowa do wycierania, film bardzo dziwny. Później był Człowiek Słoń z Anthony Hopkinsem, film oparty na faktach, a potem było już tylko głośniej, mocniej, lepiej, bo tutaj wiadomo jest Duna. Oczywiście z tą Duną było wiele przejść, bo on chciał zrobić inaczej, studio nie pozwoliło, no i tak do końca nie wyszło to tak, jakby sobie tego twórca życzył. Jest Blue Velvet, mnóstwo małych po drodze produkcji, Dzikość serca oczywiście z Nicolasem Cage'em i miasteczko Twin Peaks, które ugruntowało to naprawdę
pozycję. Potem był Twin Peaks Ogniu Krocz ze mną. Hotel Room troszkę mniej znany. Lumiere i Spółka. Akurat to pamiętam, też widziałem ten film w kinie. To akurat tam była etiuda, bo to jest zbiór. No i 97 rok to jest rzeczywiście czas, kiedy ja, jak mówiłem wcześniej, się zakochałem. Film bardzo dziwny, bo powiedzieć, że kończy się w miejscu, gdzie się zaczyna, to nic nie powiedzieć. Oczywiście Mulholland Drive, jeden chyba, jakby to miał określić twórczość Lyncha, to byśmy powiedzieli, że to jest najważniejszy film w jego historii, bo rzeczywiście bardzo dużo się działo. Zresztą tak naprawdę najlepiej oceniany jego film, może akurat nie na Filmwebie, ale na IMDb. Zresztą sama Naomi Watts ostatnio się wypowiadała, że gdyby nie David Lynch, to pewnie uciekła z Hollywood, bo ona akurat rozpoczynała swoją karierę w 5. albo 6. części Dzieci Kukurydzy, tak jak to teraz widziałem, a potem rzeczywiście nie było specjalnie dobrych, sensownych, ciekawych produkcji. Natomiast to jest prosta historia. Właściwie to nie jest dobry tytuł, bo to jest Straight Story, no można powiedzieć tak, jak najbardziej, tylko że ten nasz główny bohater nazywał się właśnie Straight, więc historia Straighta, no ale niech tak będzie. Film inny niż inny, nie tylko on wtedy, bo akurat też Wes Craven nakręcił wtedy inny, bardzo spokojny film. No i tak jak widzicie, Mulholland Drive, świetna produkcja, dobre kino. Trzeba znać. Niekoniecznie trzeba kochać, ale trzeba znać rzeczywiście, bo to jest produkcja, którą trzeba znać. Króliki, Inland Empire to już było troszeczkę gorzej, słabiej, inaczej w każdym razie. Kocham kino, akurat te DVD też akurat mam na półce, sobie spokojnie leży. Absurd i kilka innych rzeczywiście produkcji, które no, z czego się wodzą. Twin Peaks The Missing Pieces to też było z 2014 i kilka innych jeszcze, jak widzicie, rzeczy. Bardzo płodny twórca, dużo rzeczywiście się działo. Tutaj patrzę na to, co piszecie. Nocturno. Ja zakochałem się w Mulholland Drive. Wcale mnie to rzeczywiście nie dziwi. Dajmy tutaj Davida Lyncha, żeby było go widać. Dla takiego typowego Polaka David Lynch nie jest wielki. No wiem, że nie jest wielki, ale to wiesz, jak to było, że taki typowy Polak to ogląda skoki narciarskie, pije piwo, je bigos i interesuje się filmami Patryka Wegi. No to powiedzmy, że my tutaj nie jesteśmy typowymi Polakami i Polkami, my akurat tutaj troszeczkę wybiegamy ponad przeciętność. Marcin Krause pisze, że Twin Peaks zdecydowanie. Tak samo jak u Jasona Krugera, u mnie miasteczko Twin Peaks. Oglądałam miasteczko Twin Peaks, pisze Adalet. Siemano, nie wiem, czy tak miało być, ale na YouTube są 2 transmisje. Jak najbardziej ciekawy, Łukaszu, jesteśmy na YouTubie, że tak powiem, standardowym, tradycyjnym oraz na YouTubie pionowym, tak zwanym wertykalnym albo shortowym. Głowa do wycierania nie dałem rady skończyć, pisze Marcin Krause. To dla mnie było również wyzwanie i powiem tak, gdyby ktoś mi powiedział, obejrzyj ten film i powiedz, czy po Głowie do wycierania ta twórczość ci się podoba, to bym powiedział nie. Bo ja się zastanawiałem po Głowie do wycierania, jak ja wysiedzę na tym drugim filmie, bo to rzeczywiście nie było bardzo interesujące. Słuchajcie, spalę wam teraz film. Opowiem, o czym jest Głowa do wycierania od A do Z. Facet żyje, facet umiera i jego głowę przerabiają na gumkę do mazania. Taka jest fabuła tego filmu i rzeczywiście jest po prostu grubo. Miasteczko Mulholland Drive pierwotnie miało być spin-offem Twin Peaks, ale w hollywoodzkich perypetiach od Jane Horn. No proszę bardzo, jakoś tak się udało. Za to Dune to mój taki guilty pleasure, pisze Marcin Krause. No tak, zgadza się akurat. Duna to jest inszość, można by powiedzieć, cytując Kabaret. Tak patrzę, tutaj szybko gdzieś może tą Dunę znajdę, bo nam i oczywiście obsada jest bardzo, bardzo interesująca, bo jest bardzo dziwna, bo tam między innymi przecież David Bowie występuje w tymże filmie. Mówię, a kto by, no nie to, że David Bowie nie występował w filmach wcześniej, bo oczywiście to się już wydarzało, ale chodzi o to, że jak to wyglądało, panie i panowie, proszę bardzo. Kyle MacLachlan, oczywiście, że tak, Sting, a może mi się właśnie pomyliło, że nie David Bowie, tylko Sting, Dean Stockwell, Jurgen Prochnow, Sean Young, także no, mnóstwo ciekawych, fajnych aktorów. No niestety, panie i panowie, PESEL-u nie oszukasz. Twoje zdrowie, David. Dziękuję. Tak, ta głowa jest o czymś, tak, głowa jest o wycieraniu się gumką do mazania. I oczywiście taka jest fabuła, tak się akurat zdarza.
no ale to już nic innego. Tylko panie i panowie, przypomnę, że dzisiaj rozmawiamy o tym, co tam w Chorym Łudzie. Za chwilę pomówimy o nowościach Netflixowych lutego, a także o premierach Kanal Plus Online. Tutaj rzeczywiście jest dużo rzeczy. A jeżeli chcesz, drogi widzu, droga widzko, zacząć wspierać, to proszę bardzo, tutaj jest Patronite, tutaj jest YouTube. Będzie mi niezmiernie miło, wystarczy, że zeskanujesz ten kod QR i w tym momencie możesz jak najbardziej śmigać. Tam, tu i tam są takie same zasady. Przepraszam. Dobra, już jest. Więc lecimy dalej, panie i panowie. Pora na Netflixa, na Netflixowe nowości. Jest ich dosyć sporo, więc nie będziemy się zatrzymywać przy każdym, tylko mam nadzieję, że omówimy te ciekawsze, te bardziej interesujące. Który to jest cały ekran, czy okno, czy karta? A może zobaczymy karta, bo będzie najlepiej. O, proszę bardzo, to wygląda najciekawiej, panie i panowie. Luty tuż, a to oznacza nowe filmy i seriale. No jak najbardziej, więc zaczynamy. Czekajcie. O, zwiastuny pauzujemy. Więc jakby było coś, co Was interesuje, to mówcie. Proszę bardzo, nowa komedia z Amy Schumer, tak jakby w ciąży, zazdrosna. Okej, to akurat ja nie kojarzę. Filmów jest ciekawych, różnych mnóstwo. W ogóle ja mam takie zaskoczenie, ponieważ kolega mój kiedyś powiedział, ja mówię, jak tam Tomek, oglądasz coś ciekawego na Netflixie? Mówi, nie, stary, nie. Ja całego Netflixa przejrzałem i nie znalazłem nic ciekawego na Netflixie. Także jak pamiętacie, że Chuck Norris przeszedł całego Super Mario Bros. W lewo, to są ludzie, którzy obejrzeli całego Netflixa również. Dobra, 9 lutego wjeżdża Mission Impossible Dead Reckoning Part 1, ale chyba to zmienili, bo to jest chyba Mission Impossible Dead Reckoning, bo oni potem pokombinowali, bo nie ma już części drugiej. W każdym razie jest tutaj. I Wojownicze Żółwie Ninja Zmutowany Chaos, czyli ta animacja, no w miarę ciekawa, interesująca. Mi, jak i moim dzieciakom się jak najbardziej podobało. Helikopter w ogniu, serial dokumentalny, czyli Surviving Black Hawk Down. Jeżeli pamiętacie, było kilka lat temu taki fajny w miarę film. Wiedźmin Syreny z Głębin, 11 lutego. The Witcher Sirens of the Deep. Kto tutaj jest, kto będzie oglądał Wiedźmina Syreny z Głębin? No, kreska dosyć ciekawa. Geralt z Rivii, zmutowany łowca potworów, zostaje wynajęty do zbadania serii ataków w nadmorskiej wiosce i zostaje wciągnięty w trwający od wieku konflikt między ludźmi i morskimi stworzeniami. No, czyli jak najbardziej jest w miarę ciekawie. Zgon przed weselem, panie i panowie. Megan, pierwsza część, też wjeżdża 13 lutego, akurat w sam raz na walentynki, czemuż by nie. To są jak Gran Turismo, to widzicie, są oczywiście moje oceny tych produkcji. Cobra Kai nie ma, ponieważ nie widziałem jeszcze ani jednego odcinka. Ani teraz jak jest na Netflixie, ani wcześniej jak to było na YouTubie. Akurat jakoś tak się nie złożyło, nie zgrało. 14 lutego to Valeria, dramat. No oczywiście musi być rzeczywiście takie coś na walentynki, bo to wiadomo. 20 lutego to Dzień Zero z Robertem De Niro, thriller polityczny. Serial Dzień Zero stawia pytanie, które zadajemy sobie wszyscy. Jak odnaleźć prawdę w świecie? Więc rzeczywiście można zacząć oglądać. Popatrzmy dalej, co tutaj ciekawego się jeszcze mieści. No i tyle, jeżeli chodzi o Netflixa i ich najciekawsze produkcje. Było coś, co Was zauroczyło, co Was zaintrygowało? Zaraz zobaczę, co piszecie. Tylko jeszcze tutaj popatrzę, co się dzieje. Marcinie, Woźb grał u Ciebie? U mnie w mieście nie. Nasze Klomel jest zbyt małe, to jest 15-tysięczne miasto i od kiedy nie ma już, że tak powiem, ośrodka polskiej kultury czy polskiego baru, tutaj się nic się w tym aspekcie nie dzieje. Marcin, jak tam u Ciebie sytuacja? Kilka dni urlopu wykorzystane, czy kazali chodzić do roboty? Chodziłem cały czas do pracy, mimo że zasypane akurat ja mam niedaleko, więc nie najgorzej. Dopiero co był jeden huragan, Owen, czy jakoś tak się to było, po tym oczywiście śniegu. Teraz był huragan, naprawdę masakra. Prędkość wiatru dochodziła do 186 km na godzinę, a tutaj teraz w tym momencie szaleje, wczoraj szalał i dzisiaj też jeszcze szaleje kolejny, także no nie ma lekko. Na szczęście jest w porządku, ponieważ internet jest położony kablem, także dajemy radę. A propos Lyncha, to co uważacie o jego Dunie? Ja jeszcze nie widziałem, ale nabrałem ochoty to nadrobić. No, nie jest taka rzeczywiście jak ta Denis Villeneuve, więc musisz się spodziewać kilka rzeczy. Jest naprawdę inny. Ale pisze, Cobra Kai never dies. No pewnie, że tak. Jeżeli lubicie, to czemuż by nie. Dobrze, był Netflix, teraz pora na Kanal Plus Online. Tutaj akurat zauważyłem, że oni się głównie skupić na tym, co już jest na platformie, nie tylko co może być, panie i panowie.
więc zobaczcie, bo dosyć jest dużo. No oczywiście wiadomo, że Substancja nominowana do Oscara, Demi Moore, o tym oczywiście powiem, Megalopolis też nominowany, tylko że do Złotej Maliny. Oczywiście obie te produkcje były omówione. Dziki Robot, Uśmiechnij się, część druga. Obcy Romulus, pewnie, że tak, Obcym Romulus troszkę jeszcze powiemy, ale co jeszcze w Kanal Plus, panie i panowie? Tego rzeczywiście jest całe mnóstwo, więc nie będę mówił o wszystkim, bo te produkcje już praktycznie biorąc prawie wszystkie są dostępne. Dzisiaj jest 26, więc tylko ich wyłącznie kilka nie ma, ale tu wam w tym momencie powiem, co takiego ciekawszego się tutaj wrzuciło jest. No to oczywiście Substancja, Dziki Robot to już jest jak najbardziej. Czy leci z nami Charlie? Who Invited Charlie? No, świetne tłumaczenie. Ale myślę, że chodzi o to, żeby było nawiązanie do pewnego filmu z lat 70. Black Adam z Dwaynem Johnsonem, panie i panowie. Co tutaj takiego ciekawego by się jeszcze... Ognisty Podmuch, bardzo fajna produkcja. Kurt Russell, William Baldwin, Robert De Niro i wielu fajnych aktorów. Scott Glenn między innymi też tam się pojawia. Co my tutaj mamy dalej takiego? Święta noc, nie kojarzę. Hellboy, Wzgórza Nawiedzonych. Można obejrzeć, jeżeli lubicie Hellboya, ale nie jest to kino wybitne. Szybcy i Wściekli 10. Pewnie, że tak. Mrugnij 2 razy. 28 dni później, to akurat na kartę tego, że 28 lat później, niedługo w kinach, znaczy mówiąc niedługo, wiecie dokładnie o co mi chodzi. Proszę bardzo, Lord of the Rings, The War of the Rohirrim, też można obejrzeć. Alien, Romulus, Venom, The Last Dance, Sniper, The Last Stand, Craven, Łowca, Demon, Maria Matka Ludzkości, Skok Stulecia, część druga, czyli Den of Thieves 2, Pantera. Ta akurat produkcja dopiero będzie za czas jakiś. Już niedługo domyślam się, mam nadzieję przynajmniej, jeżeli wszystko się złoży, będzie materiał o tym, jak założyć konto na Kanal Plus online, więc może będzie dobrze. Trzymaj się tam, dziękuję bardzo, trzymam się, próbuję co się da, że rzeczywiście Nocturno przed tym huraganem, przed tym Iłynem, czy jakąś tam rzeczywiście nazywa, obszedłem dookoła domu, posprawdzałem wszystko, wiesz, poprzywiązywałem co tam mogłem, na kosze postawiłem cegłówki, żeby mi nic nie, naprawdę poprzednim razem to trampolina, którą mieliśmy w ogródku, taka 2,40 m średnica, wylądowała do góry nogami i się złamała, także rzeczywiście to tylko i wyłącznie może wam dać skalę od tego, jak to tutaj jest. Nie zazdroszczę w taką pogodę jeździć do pracy, strach nos wychylić z domu. Nie, w taką pogodę jest tutaj, tak się to się nazywa, czerwony alert pogodowy i jest zakaz. Krótko mówiąc, jeżeli pójdziesz do pracy albo pojedziesz, na przykład coś się stanie z autem albo tobie, to ubezpieczalnia nie pokrywa tego. Czerwony alert, siedzisz w domu na tyłku i nie ruszasz się. Koniec, kropka i mam nadzieję, że się nic nie stanie. Tym bardziej wyobraźcie sobie jechać do pracy albo iść do pracy i masz porywy wiatru do 180 km na godzinę. Mogło być rzeczywiście nie za wesoło, no ale tak to jakoś, panie i panowie, wygląda. Dobra, ale my lecimy dalej, bo tematów dzisiaj całe mnóstwo. Twórca Wikinga i Nosferatu opowie o XIII-wiecznym wilkołaku. W ogóle w jednym z wywiadów został on zapytany, czy będzie kiedyś jakaś produkcja współczesna. Powiedział, że go to nie interesuje. Ach, ten nasz Robercik. Jest to akurat artykuł The Hollywood Reporter przetłumaczony przez Google Translator, którego użyli jacyś ludzie, jacyś starzyści z filmowego. W Polsce fani Roberta Eggersa wciąż czekają na premierę filmu Nosferatu. Teraz sekundka, bo ja jestem w Redotaj, dobrze o tym wiecie, sekundka, muszę sprawdzić, przypomnieć sobie chyba UIP. United International Pictures, SPZO, jest polskim dystrybutorem filmu Roberta Eggersa. Premiera 21 lutego, czyli za miesiąc prawie. Powiem wam w ten sposób. Ja mieszkam w Irlandii i ten film, czyli Nosferatu, jest już dostępny poza granicami Polski na VOD. Nie wiem, drodzy dystrybutorze, drogie UIP, co myśleliście na temat takiego pomysłu? No pewnie tak, no o 21, niedługo Oscary, będzie jakaś nominacja, czyli będzie super, ale tak dać ciała w obecnym czasie, dać 3 miesiące opóźnienia pomiędzy premierą światową a polską, to jest po prostu głupota. Oprócz tego, że ten film jest na VOD, to już domyślam się, że skoro jest na VOD, już jest również na torrentach. Więc do kina pójdą tylko i wyłącznie wielcy kinomaniacy, którzy chcą doświadczyć tego filmu na wielkim ekranie, a reszta osób, ja mam w domu 100-calowy, ja mam w domu 50, ja mam rzutnik i tak dalej, sobie pomyślą, albo po prostu wręcz obejrzą sobie na komputerze zerżnięty z torrentów. Naprawdę bardzo, bardzo głupi pomysł i to patrzyłem i to zarówno i ja tak mówię, i Potwornicka, i Ormando, mnóstwo osób, także
tutaj naprawdę. Jeżeli nie macie pomysłu, chyba że rzeczywiście takie były wymogi. Jeżeli takie były wymogi, to po prostu tak, Marcin, z tą premierą Nosferatu to są jakieś jaja, to są totalne jaja. Nie mam. No chyba że oni po prostu wiedzą na zasadzie, dobra, to my weźmiemy jakieś tam inne filmy, a co dorzucą nam, przy okazji dorzucą Nosferatu? No dobra, bo to jakiś tam film stary, w ogóle tego nikt nie będzie oglądał. A tutaj się okazało, że Eggers zrobił świetny film, rewelacyjny film. Jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie, oczywiście recenzja jest, w tym momencie jest nawet materiał o tym, jak ten film powstawał. Dlaczego go kręcono w zamku, w którym przetrzymywali dawno, dawno temu prawdziwego Drakulę, Vlada Drakulę. Dlaczego w tym filmie bardzo ważną rolę odegrała maszyna do robienia płatków ziemniaczanych. Wszystko tam jest powiedziane, wszystko zdecydowanie jest powiedziane i dlaczego też, pewnie, że tak, Lily Rose Depp nie mruga, a przynajmniej w jednej scenie. Tak, no to jest głupota, to jest kolejna produkcja, którą oni stwierdzili, że wiesz, że trzeba. Ja Nocturno, ja się cieszę z tego powodu, ponieważ no to jest może nie akurat konkurencja, ale tak, jeżeli na przykład ja chcę opowiedzieć o Nosferatu i na przykład Rafał z Galerii Horroru albo Julian z Brud Kosmosu, czy ktoś inny chce opowiedzieć, no to ja mam przewagę, bo w Irlandii te produkcje przeważnie się pojawiają dużo wcześniej, co nie? A kiedy mam 3-miesięczną przewagę, no to łatwo pomyśleć, że to wiesz, że jest super, że ja już ten film obejrzałem, zrobiłem na nim 15 000 materiałów, wy wypowiedzieliście się, a nagle oni jeszcze nie mieli, to jest debilizm, to jest debilizm. Jurek pisze, aż się przypomniał PRL, często gdy filmy w kinie z 4-5-6-miesięcznym opóźnieniem, np. Star Wars 78 w Polsce w 80 roku było. No tak, takie to rzeczywiście były czasy. Cześć Krzywu, witam Cię bardzo serdecznie. Ale dobra, skupmy się na Eggersie. Reżyser jest już mocno zajęty swoim kolejnym projektem. Nowy projekt to Powrót do średniowiecza. Jak donosi portal The Hollywood Reporter, nowy film Roberta Eggersa nosi tytuł Werewolf, czyli Werewolf Wilkołak. Powstanie dla Focus Features i w Ameryce będzie mieć premierę 25 grudnia 2026, czyli w Polsce, znając życie, będzie około marca 2027. Jak można się domyśleć, po tytule film będzie opowiadać o wilkołaku, jednak szczegóły fabuły nie są na razie ujawnione. Wiemy, że nad scenariuszem Eggers pracuje wspólnie z islandzkim poetą, pisarzem Sjönem. Panowie mieli już okazję pracować wspólnie przy filmie Viking. Scenariusz wiemy, że będzie zawierać dialogi w języku anglosaskim. Informacja o nowym projekcie pojawiła się w momencie, kiedy Nosferatu zbliża się do granicy $157 milionów zarobionych w kinach na całym świecie. Jest to najlepszy wynik w karierze Eggersa. Dotychczasowym rekordistą był Viking, który zgarnął niecałe 70 milionów. Więc rzeczywiście wiecie, panie i panowie, jak to wygląda. No, mam nadzieję, że będzie cudnie, będzie fajowsko. Tutaj pisze, że Michał z Ponarzekajmy dał 9 gwiazdek, a nawet sprawdzę, ile ja dałem gwiazdek. No ja byłem bardziej oszczędny. To widzę, że dałem tylko 8, no ale możliwe, że się to zmieni, bo ja akurat tak to jest, że po czasie wracam, powiedzmy, do pewnego projektu i mogę opowiedzieć, o super, no to rzeczywiście jest rewelacja, albo jest gorzej, także różnie to było. Northman był cool, tak, no tylko że niestety Northman aż takich pieniądzów nie zarobił. Z tego co pamiętam, nawet Northman, krótko mówiąc, stracił, więc rzeczywiście było źle. Ale oczywiście, że tak, czekam na Eggersa, bo on dowozi. To jest to, że jeden z tych twórców, który wrzuca fajne propozycje, daje nam ciekawe filmy. Zapytali go kiedyś, czy właśnie będzie w tym wywiadzie, czy będzie kiedyś film współczesny. Powiedział, że nie wyobraża sobie, jakby mógł sfilmować telefon, jakby auto mógł sfilmować. Takich rzeczy on sobie nie wyobraża, więc nie ma takiej opcji, on takich rzeczy nie potrzebuje. A panie i panowie, tylko przypomnę, że dzisiaj gadamy o tym, co tam w Hormudzie, a jeżeli lubisz takie materiały, pewnie, że tak. Pamiętaj, my się tu widzimy co niedzielę o 20, póki co tam ankieta trwa, więc możecie spokojnie wrzucać głosy, więc daj łapkę, jak to mawiają panowie w meczkach, nakarm algorytm, niech do większej ilości osób ten materiał dociera, bo w tym momencie jest nas tutaj 20 osób, 23, proszę bardzo, 23, dziękuję bardzo, jesteście niesamowici, że chcecie wam słuchać i to, co ja sepleniący gadam, jeszcze będę seplenił przez panie i panowie przez rok czasu, no ale takie jest życie. Dobra. Lecimy dalej, bo tutaj się mnóstwo rzeczy dzieje. Kto idzie na tapet teraz, panie i panowie? Ripley, odmłodzona Ripley wróci w nowym filmie z serii Obcy. Taki jest motyw. World of Real, z tego blogu pochodzi ten artykuł. Fede Alvarez potwierdził niedawno, że w przygotowaniu jest kontynuacja widowiska Obcy Romulus. Teraz po sieci zaczęła krążyć dotycząca tego filmu plotka, czy jest szansa, że w produkcji pojawi się cyfrowo odmłodzona Ellen Ripley.
Dla tych, którzy nie wiedzą, Ellen Ripley pojawiła się w filmie Obcy Romulus. Jak chcesz, drogi widzu, droga widzko, wiedzieć gdzie, co, gdzie, jak, tak, jak najbardziej. Obejrzyj mój materiał o Obcym Romulus z cyklu tak zwany Spoiler Talk. Tam dokładnie mówię, w której scenie pojawia się Ellen Ripley. Ale słuchajcie, lecimy dalej. Pogłoska o tym, że w kontynuacji Obcego Romulusa być może zobaczymy Ripley, ujawnił reporter Daniel Richman. Na razie jest to jedyna plotka o podejrzanym rodowodzie. Czekamy więc, czy Alvarez ją potwierdzi bądź zdementuje. Pauza tutaj, drugi film obie. Według Richmana Sigourney Weaver mogłaby wcielić się ponownie w Ripley dzięki cyfrowemu liftingowi. Aktorka zagrała już młodszą od siebie postać, kiedy w Awatarze Istocie Wody wcieliła się w Kiri. W serialowym uniwersum Gwiezdnych Wojen w ostatnich latach już kilkakrotnie pojawił się z kolei odmłodzony Luke Skywalker. Tak zwany Luke Skywalker Menel. Chcecie wiedzieć więcej? Obejrzyjcie, bo Ormando ostatnio szaleje z shortami. Tam właśnie wszystko tłumaczy. Przypomnijmy już, że w Romulusie dzięki dobrodziejstwom technologii pojawił się aktor z obsady Obcego 8 pasażera Nostromo, Ian Holm. Zagrał on androida Rooka, syntetycznego bliźniaka Asha z oryginalnego filmu Ridleya Scotta. Zgadza się, jeszcze go pokombinowali i zmienili względem filmu. Teraz wygląda jeszcze lepiej. Główną składową decyzji o powstaniu kontynuacji Romulusa była nie tylko silna wola samego Fede Alvareza, ale i sukces finansowy, który jednoznacznie odniósł najnowszy projekt ze świata obcego. Przy 80 milionach budżetu film zarobił 350 milionów dolarów na całym świecie, stając się drugim najlepiej zarabiającym filmem franczyzy w historii, zaraz po Prometeuszu, który swojego czasu zarobił 402 bańki. Ogłoszenie kontynuacji zdawało się więc kwestią czasu, mało kto podejrzewał jednak, że Fede Alvarez zbierze się za realizację filmu tak szybko. No on teraz jest o tyle dobre, że Alvarez powiedział, słuchajcie, w tym momencie to było wtrącone się między fabułę i teraz możemy robić, co nam się tylko żywnie podoba. Może pójść produkcja w każdym kierunku, możemy się naprawdę podążać za fabułą obcego, albo po prostu możemy odejść w innym kierunku i możemy iść za załogą tego statku właśnie, czyli który był, albo jeszcze cokolwiek innego możemy wymyśleć. No zobaczymy. Jestem ciekaw rzeczywiście, jak to będzie zrobione. Trochę z innej beczki. Twoja opinia o Putinie Wegi tak na żywo, pyta Marcin. Dałem ocenę 1 na 10. Będzie bluzgana recenzja jak najbardziej, także przygotujcie się. Mam nadzieję, że nie, no gdzieś tak w połowie lutego pewnie ta recenzja wjedzie na kanał, panie i panowie. A teraz Resident Evil, ale nie gra. Jeszcze nie gra. Jeszcze, panie i panowie, nie gra. Otóż no dają nam kolejną porcję filmów, niech tak będzie. Resident Evil Zack Krieger szykuje reboot popularnej serii. W Hollywood trwa walka o prawa do filmu, podaje nam po raz wtóry The Hollywood Reporter. No, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Potwierdziły się pogłoski z września ubiegłego roku. Twórca świetnie przyjętych barbarzyńców Zack Krieger przygotowuje nową ekranizację klasycznej serii gier wideo Resident Evil. Projekt stał się przedmiotem zażartej rywalizacji między hollywoodzkimi wytwórniami Warner Brothers oraz Netflix. Krieger stanie za kamerą, a także napisze scenariusz do spółki z Shayem Hattenem, odpowiedzialnym za Johna Wicka 4. Produkcją zajmie się niemieckie studio Constantin Film, które dzierży prawa do ekranizacji Resident Evil od końcówki lat 90. Wiedzieli, co robili, słuchajcie. Dokładnie wiedzieli. Cześć, kino recenzja, witam Cię bardzo serdecznie na Instagramie, tak samo jak Azekim, Króla 3231, Wiktora oraz Irenę. Fajnie, że jesteście. Cześć Masełko, fajnie, że też że wbiłeś albo wbiłaś. Zapauzuję tutaj zwiastun. Resident Evil rozpoczęło swój kinowy byt w 2002 roku. Fabuła inspirowana jest grami japońskiego studia Capcom, które pojawiały się na rynku regularnie od 1996 roku. Będąc połączeniem kina akcji, horroru, sci-fi, cykl rozgrywa się w świecie, w którym zła korporacja Umbrella wywołała zombie apokalipsę. Do tej pory powstało 7 filmów, które zarobiły w kinach blisko $1,300 milionów. W 2022 roku na Netflixie premierę miał aktorski serial Resident Evil Remedium, ale został skasowany po jednym sezonie, bo nie był dobry. Jeśli chodzi o Kriegera, na premierę czeka aktualnie jego nowy horror zatytułowany Weapons, projekt, w którym główną rolę zagrają Josh Brolin, Julia Garner i Alden Ehrenreich. To wielowątkowa historia utrzymana w duchu Magnolii Paula Thoma Andersona. Proszę bardzo, no zobaczymy. Powiem w ten sposób, no Resident Evil Paula W.S. z drugiej strony Andersona był fajny. Pierwsza część. Drugą część
można było obejrzeć i to by było na tyle. Rzeczywiście więcej tego się nie dało oglądać, bo to po prostu była jakaś masakra, jakieś dno dna i to było rzeczywiście bardzo, bardzo złe, bardzo słabe, to się akurat w głowie się nie mieściło. Ojej, witam bardzo serdecznie, dziękuję wszystkim, bo teraz oczywiście dołączyłem, dziękuję wszystkim na TikToku za wszystkie serduszka, wszystkie łapki w górę i tak dalej, jesteście niesamowici. Jak mówiłem, Facebook, YouTube, Twitch, Instagram oraz TikTok, tam rzeczywiście transmituję i to jest co tydzień właśnie dla Was. I mamy 7 filmów, ale tak naprawdę z tych 7 filmów no, 2 są zjadliwe i później to po prostu było coraz gorzej. Tam nawet śmiałem się w którymś momencie, bo tam bodajże w 6 czy 7 części Alice już mówi, ja nie wiem czy dam radę, ja nie wiem czy dam rady po prostu oglądać to, bo to już było rzeczywiście bardzo źle. Matis tutaj pisze, że czyli jak zawsze 1 i 2 może być, a reszta syf. No tak, 1 była dobra. W ogóle ja uwielbiam Paula W.S. Andersona, bo zrobił dobrych, fajnych filmów kiedyś dużo. Potem było 2, no okej. No i tyle, wiesz, potem sobie przypomnieli gdzieś tam przy okazji 4 czy 5 części, ale mamy przecież ludzi z tego, z gry, można by ich wrzucać, może by coś się było. No i wiadomo jak było. Nie było dobrze, nie było super, nie było świetnie. Nie widziałam żadnej części Rezydenta, no to wiele Adalet nie tracisz. Obejrzyj sobie 1 i uwierz mi, więcej nie potrzeba, bo rzeczywiście to już jest akurat karta dosyć zgrana i chyba niepotrzebna, bo mocno rzeczywiście, jak to mawia mój kolega, mocno średnie są to produkcje. Ale jak widać, Arnold nie chce dać nam o sobie zapomnieć, chociaż z drugiej strony pewnie, no ja jestem, nie chcę powiedzieć starej daty, bo to akurat nie brzmi dobrze, ale ja jestem z tego, że powiem, rocznika, że wychowałem się na filmach Arnolda, Sylwestra i to jest artykuł o Aquafinie i o Arnoldzie Schwarzeneggerze. Jestem ciekaw, czy dla Ciebie jest, powiedzmy, gwiazdą w tym momencie Aquafina bardziej, czy Arnold Schwarzenegger? Jak to jest? Gdy widzisz w kinie, na plakacie jest Aquafina i Arnold, za kim podążyć chcesz? Bo akurat to jest tak. No dla mnie to będzie Arnold. Aquafina u boku Schwarzeneggera, grającego świętego Mikołaja. Więc widać rzeczywiście, że chcą mieć kolejny hit. No jeden Arnold zrobił, świąteczny oczywiście. Aquafina dopiero co zagrała w filmie z jednym uśmiechniętym, umięśnionym, przepraszam bardzo, aktorem, czyli Loteria z Johnem Ceną, a już szykuje się do występu u boku 2 kolejnych. Tym razem partnerować jej będą Arnold Schwarzenegger i Alan Ritchson. Alan Ritchson, normalnie czekamy na Richera. Aktorka dołączyła do obsady świątecznej komedii The Man with the Bag, czyli facet z worem. Oczywiście chodzi o Mikołaja i ten jego wór z prezentami, mam nadzieję. Arnold Schwarzenegger, odtwórca ról Conana i Terminatora, ale sięgają daleko, pogromca Predatora, tym razem chcieli się samego świętego Mikołaja. Oto oficjalny opis fabuły. Uwaga, panie i panowie. Tutaj sobie zapauzuję. Oficjalny opis fabuły. Gdy worek z prezentami świętego Mikołaja Schwarzeneggera zostaje skradziony, bohater zagląda na swoją listę niegrzecznych ludzi, dla których przyszykował już rózgi. Tak. Ma nadzieję, że były złodziej Vance, w tej roli najpewniej Ritchson, pomoże mu odzyskać utracone fanty. Wraz ze świętym Mikołajem, swą córką i grupą niesfornych elfów Vance będzie musiał przygotować największy skok swego życia, a wszystko to, by ocalić gwiazdkę. Jeżeli, drogi widzu, droga widzko, drogi słuchaczu na Spotify'u gdzieś za tydzień, jeżeli masz jakieś skojarzenia z tym filmem oraz z tym, co dostaliśmy kilka miesięcy temu, czyli The Big Red One z Dwaynem Johnsonem, no to fabularnie to jest identycznie, tylko tam zamiast torby z prezentami zniknął Mikołaj i zamiast Kapitana Ameryki jego będzie tutaj szukał w tym momencie, tak jak najbardziej, Jack Reacher. No, zobaczymy. Reżyserem projektu jest Adam Shankman, scenarzystą Alan Riley, a projekt powstaje dla Amazon MGM Studios, czyli to samo, czyli po prostu wzięli ten sam scenariusz, tylko zmienili aktorów i zmienili, tutaj był Mikołaj, tutaj będzie to, no cudownie. Aquafina jest najlepiej znana z dramatu Kłamstewko, za który wyróżniono Złotym Globem, komedii Bajecznie Bogaci Azjaci oraz serialu Aquafina is Nora from Queens. Ponadto w jej filmografii są m.in. Ocean's 8, Shang-Chi i Legenda 10 Pierścieni, Quiz Lady, a także Renfield. No więc rzeczywiście jestem ciekaw jak to będzie wyglądało, jak oni do tego podejdą. Jak dla mnie to jest kopia z kopii i wiadomo, że jak na Xerox chodziło, się robiło kopię z kopii, to wyglądało bardzo, bardzo źle.
Jurek pisze, Arnold Święty Mikołaj, chyba było kiedyś coś takiego, świąteczna gorączka, nie, chyba mi się coś myli, przecież Arnold nigdy nie robił czegoś podobnego, zgadza się, świąteczna gorączka i tam wystąpił po raz drugi z Jamesem Belushim. Panowie spotkali się wiele, wiele lat wcześniej w filmie Red Hit, czerwona gorączka. Arnold jako Mikołaj, no nie wiem, będzie hit albo kit, pewnie, że tak. Pamiętam film z Arnoldem, świąteczna gorączka. To już wolę, jak Arnie ogarnia zasłony. Tak, chyba rzeczywiście jest lepszy jako Karl. No, zobaczymy. Cześć Maja, witam bardzo serdecznie na YouTubie. Perpiglaj, jaki film polecasz w 2025 roku? Oj, to musiałabyś sprecyzować, o jaki gatunek chodzi. Na kanale jest materiał, gdzie omawiam, na jakie filmy w tym roku wyczekuję. Tam jest chyba z 10 propozycji, także pewnie znajdziesz coś dla siebie, bo tam są i komedie, i horrory, i sci-fi, i rzeczywiście dramaty, także tam coś każdy dla siebie znajdzie. No zobaczymy, jak to będzie z tym świętym Mikołajem. Chciałbym powiedzieć, że tak, wyczekuję, będę oglądał, no ale nie, no jeżeli fabuła jest taka sama jak przy okazji rzeczywiście tej produkcji z Johnsonem, no to może niekoniecznie. Tak, niech Arnold ogarnia zasłony. No zobaczymy panie i panowie, jak to będzie wszystko wyglądało, czy to będzie super, czy to będzie ciekawie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Pewnie, że tak, że będzie świetnie. Zaraz przejdziemy do Złotych Malin, przejdziemy też do czego? Do Oscarów, panie i panowie, ale zanim do tego przejdziemy, to przypomnę oczywiście o trylogii prawdziwego kinomaniaka, więc po pierwsze łapa w górę, bo musi być, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, bo publikuję kilka razy w tygodniu, więc jak chcesz, żeby na bieżąco, naduś dzwonek, serduszko, łapę, w zależności na której platformie oglądasz i to różnie jest, bo na przykład jak mówię, zasubskrybuj kanał na YouTubie, to na przykład na Twitchu to znaczy całkiem co innego. Tam są płatne subskrypcje i tak dalej, i tak dalej. Chyba na Facebooku też subskrypcje są płatne, więc akurat to, ale wy jesteście mądre bestie, to wiecie dokładnie, o co chodzi. Marcin pisze, że najbardziej czeka na 28 lat później. No rzeczywiście bardzo tak. A Matis pisze, ja czekam na Rocky i Terminatora, tylko nie wiem, czy powstaną. Powstaną, bo tam się zgadza kasa, także już sam James Cameron powiedział, że pracuje nad scenariuszem do Terminatora, a Sylvester Stallone tak naprawdę do Rockiego nie ma nic do gadania, bo sprzedał prawa, także różnie z tym wygląda. Słuchajcie, pomówmy o tym, co jest ważne, co jest solą w naszym oku. Złote Maliny i Oscary 2025. To jest akurat świetna sprawa. Pewnie, że tak. Mamy nominacje. Zaczniemy od Złotych Malin, bo żeby nie było, a jak najbardziej. I skoro będziemy mówili o najgorszych i najlepszych produkcjach, to ja tylko wam wrzucę w tym momencie na czacie link do głosowania, panie i panowie. Głosujcie, to wy wybieraliście, to wy nominowaliście. Głosujcie na najlepsze i najgorsze produkcje 2024 roku. W tym momencie wrzuciłem tam, w tym momencie jeszcze Instagram. Więc głosujcie, wybierzcie najlepszy i najgorszy film, najlepszy i najgorszy serial, najlepszą i najgorszą aktorkę, a także aktora najlepszego i najgorszego. A w tym momencie przechodzimy do Złotych Malin, panie i panowie. Zaczniemy od Złotych Malin. Specjalnie akurat na potrzeby nie tego, ale tego okresu rocznego teraz stworzyłem dwie listy odtwarzane, tak zwane playlisty. Jedna to są filmy nominowane do Złotej Maliny, a druga to są filmy nominowane do Oscara. Okazało się, że i tu bardzo dużo filmów omówiłem. No niestety chyba jest więcej tych ze Złotej Malin, no ale tak to się zdarza, ale dobrze jest, bo akurat większość malin to będzie zła. Idę spać, wszystkiego lepszego w nowym roku, rok był fajny. Pewnie, że tak, dziękuję bardzo Piaskowski, miło było, my się widzimy za tydzień oczywiście o 20. Słuchajcie, Złote Maliny, tutaj jest grubo, tegoroczna lista nominacji zaskakuje, nie ma bowiem jednego wyraźnego faworyta, zamiast tego aż 5 filmów zdobyło po 6 nominacji i nie ma żadnego polskiego, ale spokojnie, jeżeli nowy film Patryka Wegi w tym roku dostanie jakąś dystrybucję na Netflixie albo na Maxie, no to może za rok będzie, ale słuchajcie, te filmy, które mają po 6 nominacji to Borderlands, Joker część druga, Madame Web, Megalopolis oraz Regan. 4 nominacje otrzymał Bez lukru, 3 Craven Wolfsa, a 2 Kruk. I proszę bardzo, teraz tutaj panie i panowie, czekam na wasze wypowiedzi. Zacznijmy od najgorszego filmu. Nominacje do najgorszego filmu ma Borderlands, Joker, Madame Web, Megalopolis i Regan. Ja z tych filmów widziałem wszystko prócz Regana.
Reagana miałem na liście, ale akurat się nie zużyło. Z tego co pamiętam, chyba Dennis Quaid wcielił się w rolę byłego prezydenta. No dawać. Ależ ten film, dobra, nie będę w tym momencie, bo widzę, że film się zdziadził. Więc tak, Borderlands jest obejrzany i jest nagrana recenzja, aż nawet sprawdzę jak to wyglądało, ale chyba nie najlepiej, bo Borderlands to produkcja dobra nie była. No co tu dużo mówić, panie i panowie, to rzeczywiście się nie dało się oglądać. W ogóle mówcie co wy myślicie o tych produkcjach, może akurat tylko i wyłącznie ja mam tak, że mi się nie podobało, a może akurat wam to wyszło na dobre, może się wam podobało, może stwierdzicie, tam to było super mimo wszystko. A jaki horror polecam? Pyta się Purple, jak najbardziej Nosferatu. Obejrzy, ale to jest inny horror niż to, co się możesz się spodziewać. Dobra, nie będę to. Borderlands, czyli jak studio zepsuło film, taki jest mój tytuł, no. Więc jest bardzo źle. No to ja jestem ciekaw, ponieważ w kategorii reżyseria za reżyserię Borderlands jest nominowany Eli Roth. Facet, który rzeczywiście dał nam dużo ciekawych horrorów, a co jest dla mnie zaskakujące, to, że on nakręcił Borderlands dla studia. I to była taka produkcja, jaką oni sobie zażyczyli, taka jak jest gra, czyli hardkorowa, mnóstwo rzeczywiście czerwonego barwnika się pojawiało i tak dalej. Po prostu taki, jaka jest gra, był film. Po czym studio go zobaczyło i powiedziało, nie, my takiego nie chcemy, trzeba rzeczywiście zmienić. Musi on być, musisz go przekręcić. Na to Eli Roth mówi, nie, ja film nakręciłem tak jak chcieliście, dziękuję bardzo, ja teraz idę robić kolejną produkcję. Więc zgłosili się do innego reżysera, do Tima Millera. Tim Miller, jeżeli tobie, drogi widzu, nie jest znane to nazwisko, to jest ten facet, który wyreżyserował pierwszego Deadpoola, a także Terminatora Mroczne Przeznaczenie. I ten Terminator Mroczne Przeznaczenie był słaby i pamiętasz, że ja mówiłem, że jeden z tych filmów to jest wypadek przy pracy. Jeden się udał, drugi jest wypadek przy pracy i wygląda na to, Borderlands to potwierdza, że wypadkiem przy pracy był Deadpool. Ponieważ wypadkiem przy pracy było to, że Deadpool się udał. Bo Mroczne Przeznaczenie był beznadziejny i Borderlands, gdzie odpowiada on za większą część tego materiału, jest beznadziejny. No co tu dużo mówić. Joker, część druga. Oj. No Joker po prostu nie jest dobry. Jeżeli ci było dane zobaczyć ten film, no to wiesz, że Joker 2 nie jest dobry, to po prostu są pewne produkcje, które robimy i które mają zostać jako solowe produkcje. Nie potrzeba robić kontynuacji i tak dalej, bo rzeczywiście nie ma takiej potrzeby. I Joker, który był niesamowitym i bardzo dziwnym wypadkiem przy pracy, był ewenementem, bo nie dość, że zarobił mnóstwo pieniądzurów, zarobił dużo nagród, między innymi Oscary i wyglądało to super, no ale studio stwierdziło, dawaj, bo przecież Skruch mówił, że włoska firma Mamonna, Casucci i Szmal musi się zgadzać, to my robimy kolejny niepotrzebny film, się okazało, bo Joker poległ na każdej linii. 450 baniek kosztował, a stracił mnóstwo pieniądzurów. Także to rzeczywiście wyglądało. Madame Web, oj. Madame Web, z tego co pamiętam, była to bluzgana recenzja. U mnie bluzgana recenzja, drogi widzu, bo tutaj widzę, że jest sporo osób na YouTubie pionowym, no to jest wtedy, kiedy daję ocenę 1 albo 2 na 10, czyli jest po prostu bardzo źle. No i wtedy po prostu jadę z wszystkimi bluzgami, jakie tylko są możliwe, a mój edytor Lincoln, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, musi to wszystko potem wypikać. Więc było bardzo źle, bardzo delikatnie mówiąc, no nieciekawie, no co tu wam dużo mówić. Megalopolis mnie zaskoczył, gdyż po Kopoli spodziewałem się czegoś innego. Myślałem, że to będzie ciekawa produkcja, myślałem, że to będzie produkcja niesamowita, a okazało się, że to był film, produkt filmopodobny, no ale tak się akurat już przyzwyczajają ostatnimi czasy, że zarówno znani, starzy twórcy, jak powiedzmy, jak Coppola, właśnie jak Scorsese, czy jak Ridley Scott już potrafią nie dowozić. I to akurat tak było. Na temat Reagana się nie będę wypowiadał, ponieważ tego filmu nie widziałem, a mam tak w zwyczaju, że kiedy filmu nie widziałem, to się na temat tegoż nie wypowiadam. Zgadzam się co do Jokera Psie Nocturno. Bardzo mnie to cieszy, bo rzeczywiście to dobra produkcja nie jest. Przechodzimy dalej. Najgorszy aktor. Tutaj nominowany jest Jack Black za film Drogi Mikołaju. On jest dostępny chyba na Amazonie. To jest tytuł oryginalny, czyli Dear Santa, a ja pamiętam, że robiłem recenzję tego filmu, tak samo jak Czerwone Jedynki. Tak, Dear Santa, kolejny hit świąteczny. No niestety tego filmu zbyt dobrze nie oceniłem, więc Jack Black próbuje robić co może, ale to nie jest na tyle. Zachary Levi jest nominowany za Harold i Magiczna Kredka, czyli powiedzmy amerykańska wersja Pomsowego Dobromira. Joaquin Phoenix za Jokera 2. To jest hardkorowy. Patrzcie, jeżeli on dostanie tę nagrodę, to będzie chyba dopiero druga osoba
w historii kinematografii, która będzie nominowana za tą samą rolę, otrzyma nagrodę Oscara i Złotą Malinę za tę samą rolę. To byłoby coś niesamowitego, jakiś spadek po prostu formy, to jest po prostu bardzo źle. Dennis Quaid nominowany za Reagana oczywiście i Jerry Seinfeld za Bez lukru. Jak mówiłem, Bez lukru też nie widziałem i to chyba tylko i wyłącznie mogę się cieszyć. Perpyl pyta, oglądałeś film FNAF i co sądzisz o tym filmie? Jak najbardziej widziałem FNAF, moja córka jest wielką fanką Five Nights at Freddy, także widziałem dawno temu. Jak była premiera, oczywiście recenzja na kanale, mnóstwo shortów, bo akurat wy uwielbiacie ten film. Jak dla mnie może być, ale rzeczywiście nie jest to, co tygryski lubią najbardziej. Najgorsza aktorka, Cate Blanchett za Borderlands. Kiedy zapytali Cate Blanchett, czemu wystąpiła w Borderlands, bo ona powiedziała, bo w tym momencie to był ten okres, kiedy czas się zatrzymał, kiedy pandemia strzelała na całym świecie, no i ja chciałam wyjść z domu, dlatego go nakręciłam. Mam nadzieję, Kate, że przynajmniej dobrze ci za to zapłacili, bo to nie było rzeczywiście warte. Bo Borderlands, jak już mówiłem wcześniej, jest złe albo bardzo złe, to już w zależności od tego, jak do tego podejdziesz. Lady Gaga za Jokera. I tutaj patrzcie, kolejna dobra aktorka, no bo Lady Gaga potrafi być dobra. Wystarczy sobie przypomnieć Narodziny Gwiazdy, tam przecież dała radę, było ciekawe. A tutaj po prostu Joker, nawet to, że sama napisała piosenki i zaśpiewała, i zatańczyła, i zagrała, nie dało nic. Bryce Dallas Howard za Argyle, Tajny Szpieg. Nie widziałem tej produkcji, więc musicie mi dać znać, czy rzeczywiście jest tak źle, jak to jest napisane. Dakota Johnson za Madame Web. Wiecie co? Napiję się herbaty, bo tak skomentuję właśnie jej grę aktorską w tym filmie. Dziękuję bardzo. Zaraz przejdziemy do Jennifer Lopez, tylko sobie wleję herbatkę. Ładnie widzi. Panie i panowie, dzisiejszy wieczór umila mi herbatka Earl Grey. Jennifer Lopez nominowana za film Atlas. Atlas to jest produkcja od Netflixa. I niestety czasy są takie, że Netflix bardziej nas przyzwyczaja do tego, że ich produkcje są złe albo bardzo złe. Jeden z widzów na przykład uknął taką teorię, że jak Netflix to nie ogląda, bo to nie będzie jakości. No akurat nie zgodzę się w tym 100%, ale widzę, że jest to duża zasadność. Tak właśnie szukam tej recenzji filmu Atlas, bo wiem, że ją poczyniłem. I pamiętam, że mi się ten film, delikatnie mówiąc, nie podobał. Jest Atlas, Jenny from the Gniot. Taki jest akurat mój tytuł, także możesz spokojnie zobaczyć, drogi widzu. Nie musisz w ogóle grzebać po kanale, wejdź sobie na playlistę, tam to wszystko jest poukładane jakoś. Zaraz przejdę do waszych komentarzy, panie i panowie. Dobrze, mamy dalej. Najgorsza aktorka drugoplanowa, Adriana DeBose za Argyle, Tajny Szpieg i Craven Łowca. No nie można się nie zgodzić, bo to po prostu Craven Łowca to też, ojacie, no tego się nie da się oglądać, nieważne co by Sony zrobiło. Dobrze, że to uniwersum od Sony jest póki co przynajmniej martwe. Leslie Ann Down jako Margaret Thatcher w filmie Reagan. Okej, w porządku. Emma Roberts za Madame Web. Po prostu złe kino. Amy Schumer za Bez lukru, a także FKA Twigs za Kruk. Kruk to jest kolejny niepotrzebny film. To jest kolejna produkcja, którą rzeczywiście nie musieliśmy dostać, nie musieliśmy otrzymać i nie chcemy jej widzieć, bo to rzeczywiście nie wyglądało dobrze. Ja się tam zastanawiam, co tam Skarsgård robił. No, ciekawy aktor, z fajnymi możliwościami, z dobrymi pomysłami i wystąpił w Kruku po prostu. Zły albo bardzo zły. Już pewnie tam 4. Kruk z tego, że tak powiem, oryginalnej transzy. Kto tam grał tego 4? Tam w pierwszym oczywiście był Brandon Lee, potem chyba Mark Dacascos, czy Mark Dacascos serial, potem rzeczywiście jacyś inni. No, były lepsze produkcje. Dalej, najgorszy aktor drugoplanowy. Jack Black, tylko głos za Borderlands. Tak naprawdę za Borderlands chyba wszyscy powinni być nominowani, bo między innymi jest tutaj jeszcze i Kevin Hart za Borderlands. Jest Shia LaBeouf jako drag queen za Megalopolis. To rzeczywiście było poniżej krytyki. Tak się zastanawiałem, po co, naprawdę po co. Ja rozumiem, że to może była wizja artystyczna i my za 1000 lat obudzimy się i stwierdzimy, że jednak to jest film genialny, bo tamto, siamto, my czegoś nie widzieliśmy, a Coppola po prostu patrzył na produkcję tego filmu o wiele lat świetnych, specjalnie tak powiedziałem, do przodu. No ale to nie było naprawdę dobre. Tahar Rahim za Madame Web i John Voight za Megalopolis, Reagana, Shadowland and Strangers. Czyli za 4 produkcje, także po prostu grubo, naprawdę bardzo grubo. A John Voight też skądinąd zacny aktor, panie i panowie. Najgorsze ekranowe combo, czyli najgorsza ekranowa para, nieważne jaka. Dowolna para irytujących postaci, ale głównie Jack Black za film Borderland. To się trzeba zgodzić. Dowolna para nieśmiesznych, komediowych aktorów za film Bez lukru.
Cała obsada filmu Megalopolis, no to musi być. Joaquin Phoenix i Lady Gaga za Jokera część drugą, a także Dennis Quaid i Penelope Ann Miller jako Ronnie i Nancy w filmie Regan. No to rzeczywiście jest grubo. Najgorszy remake, sequel bądź zżynka. Kruk, zgadzam się w 100%, niepotrzebna produkcja. Joker część druga, Kraven łowca. Mufasa Królew. Mufasa nie widziałem. Nie widziałem tego jeszcze i chyba nie obejrzę. Rebel Moon część druga, zadająca rany. Z tego co pamiętam, obejrzałem, zrobiłem recenzję, powiedziałem, że nigdy więcej, bo tam jest oczywiście w tym momencie, że Rebel Moon dostał wersję reżyserską, która jest 4-godzinna, jest super, świetna, rewelacyjna. Ormando chyba oglądał i chyba zrobił recenzję. Ja się nie będę wygłupiał, ja obejrzałem normalne wersje i powiedziałem, że mam dość. Najgorszy reżyser, czyli S.J. Clarkson za Madame Web, Francis Ford Coppola za Megalopolis, Todd Phillips za Jokera 2, Eli Roth za Borderlands. Dla mnie niesłusznie, ale to już mówiłem wam czemu. Oraz Jerry Seinfeld za Bez lukru. Najgorszy scenariusz to Joker 2, Kraven łowca, Madame Web, Megalopolis oraz Regan. Panie i panowie, rozdanie nagród będzie dzień przed Oscarami. Aż zaraz zobaczę właśnie, co tutaj piszecie, bo to jest nieporozumienie rzeczywiście, jak to jest. Tutaj napisał Purple, gdybyś mógł wybrać jeden konkretny filmik, który byś oglądał codziennie, to jaki by to był film? Żeby było śmieszniej, powiem Ci, że to by był Dzień Świstaka, bo akurat uwielbiam tę produkcję, więc czemuż by nie. I zaczynają się Wasze komentarze. Proszę bardzo. Joker 2 odwrócił sens pierwszego Jokera do góry nogami. To jest bzdetne masełko, co? Że wie, że takie rzeczy się robią. Tutaj jak pamiętam na przykład, że to, co się wydarzyło w Secret Invasion, tak, od Marvela, okazało się nagle, że nie. To, co widzieliśmy w Avengerach, to się nie dzieje. To, co wiemy o Niku Fury, to się nie dzieje. To jest po prostu głupota. Czemu takie rzeczy są robione? Czemu? Nie chcemy tego. Wiktor pisze, Madame Web moim zdaniem powinna dostać złotą malinę. Na pewno dostanie i to nie jedną, to ci już obiecuję. Jurek Piechota. Ja też uważałem, że Megalopolis będzie dobrym filmem. Niestety ogromna kasa, nie zawsze dobrego efektu. No widzisz. A tym bardziej, że przecież Coppola sam ten film finansował. To była jego kasa, to było z jego kieszeni poszło. Także po prostu bardzo źle. Madame Web to mój faworyt. Kupa na całej linii. Zgadza się. Phoenix nawet nie był tragiczny w Jokerze. On tragiczny nie był, ale sama kwestia tego, jaka była fabuła, jaka była interakcja, co to się działo, wiesz, no bo przy ten jego śmiech w tym filmie jest dobry, jest przerażający, jest dziwny, naprawdę dziwny. Dlatego ja jestem zaintrygowany. Nie widziałem żadnego z tych filmów i raczej nie obejrzę. Gratuluję gustów. W końcu tobie się przynajmniej udało coś nie oglądać, bo takie złe te filmy. Widziałem Kruka, dla mnie zbrodnia na fajnym komiksie. No wiesz, gdyby to on powinien dostał 5 lat dożywocia za tego Kruka, bo to jest po prostu źle. Oj tak, Dzień Świstaka to jeden z tych filmów, do których lubię wracać. Przy ciekawy gier Łukasz. Zgadza się. Już tutaj sprawdzę, co jest grane. Panie i panowie, tylko przypomnę, że jest na YouTubie ankieta. Możecie zagłosować. Zostajemy. Czy podoba Ci się, kiedy odcinki na żywo są co niedzielę o 20, czy wolałbyś o 19? Jak to jest? Pytam się, ponieważ można zrobić to wcześniej, a moje dzieciaki są troszeczkę dorastają, więc pewnie tak. Dobra, lecimy dalej, panie i panowie, bo Oscary jeszcze są do omówienia. Tutaj też wam powiem oczywiście produkcje, które widziałem, których jeszcze nie udało mi się obejrzeć, ale o tym będziemy mówić zaraz. Oscary 2025, już poznaliśmy nominacje. Chciałem zrobić odcinek na żywo z nominacji, z tej całej audycji, no ale niestety byłem w pracy. No wiadomo, że najpierw trzeba zarabiać, żeby potem można było swoje hobby tutaj uskuteczniać. Dobrze, przechodzimy dalej, nie będziemy tutaj pokazywać. Proszę bardzo, lista. Najlepszy film: Anora, Brutalist, kompletnie nieznany, Conclave, Duna część druga, I'm Still Here, Emilia Perez, Nicole Boyce, Substancja, Wicked. Już wam mówię, z tej filmu The Brutalist będzie niedługo omawiany, kompletnie nieznany jest, Conclave mi przeszło koło nosa, nie widziałem, Duna część druga widziałem, Substancja widziałem i Wicked widziałem. Pozostałych produkcji jeszcze nie widziałem. Dzień dobry, Adrianie, bardzo mi przykro, nie robię takich rzeczy jak sub za sub, to mnie w ogóle nie interesuje, a potem to jest niezgodne z zasadami YouTube'a, także nie zasubskrybuję twojego kanału tylko dlatego, żeby zasubskrybować. Lecimy dalej. Reżyseria, panie i panowie: Anora, czyli Sean Baker, The Brutalist, Brady Corbett, kompletnie nieznany James Mangold, dla mnie niezasłużenie, bo akurat to nie dla mnie wybitna jest produkcja, Emily Perez, Jacques Audrier i Substancja, Coralie Ferget. Tutaj się zastanawiam, tutaj jest jedyna
jedna pani jest w tym gronie i możliwe, że tutaj właśnie będzie, wiecie, ostatnio Hollywood ma bzikę na punkcie poprawności politycznej, więc możliwe, że będzie poprawny polityczny, więc w tym momencie lecimy. Aktor pierwszoplanowy Adrien Brody za Brutalist, Timothy Chalamet za kompletnie nieznany, kompletnie nie rozumiem tej nominacji. To jest dla mnie głupota, naprawdę. Dużo bardziej bym, co prawda nie aktora pierwszoplanowego, ale aktorkę bym zrozumiał Nicole Kidman, bo Timothy Chalamet w pewnym momencie się ociera o autoparodię. Colman Domingo za Sing Sing, Ralph Fiennes za Konklawę i Sebastian Stan za Wybrańca. Wybrańca widziałem jak najbardziej, nawet mam recenzję przygotowaną. Brutalist będzie omówiony, ale Adrien Brody super, że jest. Aktorka pierwszoplanowa Cynthia Erivo za Wicked, Carla Sofia Gascon za Emilia Perez, Mickey Madison za Anora, też z tego co pamiętam nominowali się ją tak samo jak i Demi Moore za Substancję do nagrody Złotego Marcina oraz Fernanda Torres za I'm Still Here. Panie i panowie, to są aktorzy i aktorki. To już patrzę co tutaj piszecie. Dla mnie Dennis Quaid nie powinien być brany pod uwagę, w Malinach nie zagrał tak źle Przemasełko. No ja nie widziałem tego filmu, więc ciężko mi powiedzieć. Nocturno. Czy z rozdania Oscarów będzie stream? Oczywiście, że będzie stream z Oscarów, jak zawsze. Także pewnie zaczniemy tak gdzieś z pół godzinki przed Oscarami, potem oczywiście opowiemy co i jak, powiemy o kontrowersjach, które są związane, więc pewnie, że tak. Anora bardzo polecam. Zamiast kompletnie nieudanego powinni tam umieścić Dune, część druga, kompletnie nieznanego. Powinni na pewno zmienić kilka rzeczy. Dobra, lecimy dalej. Najlepszy scenariusz adaptowany, James Mangold za kompletnie nieznanego. To też jest dalej. No nie rozumiem tego. Kolejna propozycja to Conclave, potem Emilia Perez, Nickel Boys i Sing Sing. Nickel Boys nie widziałem, Sing Sing też rzeczywiście jeszcze nie, ale akurat do ceremonii rozdania Oscarów jak najbardziej to wszystko nadrobię, bo akurat ja tak mam, że kiedy się pojawiają filmy nominowane do Oscara, to ja sobie stawiam za punkt honoru, ażeby obejrzeć te wszystkie filmy. Sekundkę mi się tutaj coś wyskakuje. Muszę to ogarnąć bardzo ładnie. Jeszcze sobie patrzę. Pewnie są rzeczy ważne i ważniejsze. Więc wszystkie te filmy, które są dostępne będą. Też niedługo powstanie materiał na kanale o tym, gdzie te produkcje można zobaczyć, bo gro z nich już jest dostępny na Netflixie, na Maxie, na Disneyu, więc o tym Was też poinformuję. Będziecie mogli sobie spokojnie kliknąć i zobaczyć. Najlepszy scenariusz oryginalny Anora. Proszę bardzo, tutaj było mówione Nocturno, że poleca. The Brutalist, Prawdziwy ból, Jesse Eisenberg, czyli film w Polsce i to przecież Jesse Eisenberg, facet, który ma polski paszport, więc Polak został nominowany, można tak powiedzieć. September 5, czyli 5 września i Substancja, bardzo ciekawie. Film międzynarodowy, niestety nie mamy polskiego filmu, ale jest polska koprodukcja, czyli Dziewczyna z igłą, a oprócz tego I'm Still Here, Emilia Perez, Nasienie świętej figi, a także Flow. Flow to jest animacja, która miała swoją premierę przedwczoraj, będzie recenzja w przyszłym tygodniu. Montaż. Anora, Brutalist, Conclave, Emilia Perez i Wicked. Patrzę dalej. Zdjęcia. Brutalista, Duna, część druga, Emilia Perez, Maria Callas, Nosferatu. W końcu Nosferatu. Maria Callas czeka na swoją polską premierę, więc to troszeczkę jeszcze rzeczywiście poczekamy sobie. No ja wiem, że kategorie techniczne to jest insza i tutaj mogą być różnego rodzaju zaskoczenia, no ale jak na razie nie jest najgorzej. Efekty specjalne. Obcy Romulus, Better Man, niesamowity Robbie Williams, Duna część druga, Królestwo Planety Małp, Wicked. Tutaj widziałem wszystko oprócz Królestwa Planety Małp i zgodzę się. Obcy Romulus zapewne dostaje za pięknie odmłodzonego Iana Holma, bo tak musiał być. Better Man za świetnie zrobione technologie mocap, czyli motion capture, bo rzeczywiście to, jak zrobili tego małpę chyba, czy goryla, małpę mi się wydaje, no to jest coś niesamowitego. Rzeczywiście, jeżeli nie widzieliście, polecam film, zresztą recenzja jest na kanale. Duna część druga, no to była oczywista oczywistość, prawda? Królestwo Planety Małp nie widziałem. Cześć Jerewanie, witam Cię bardzo serdecznie. Także musimy mi dać znać, czy Królestwo Planety Małp rzeczywiście ma aż tak dobre efekty specjalne. No i Wicked, no trudno się oczywiście nie zgodzić. Sekundkę, muszę przepukać gardziołko. Dobrze, lecimy dalej. Muzyka to Brutalist, Conclave, Emily Perez, Wicked, a także Dziki Robot. W 100% się zgadzam. Aczkolwiek żadna z tych ścieżek dźwiękowych nie przemawia do mnie aż tak bardzo. Na przykład dziwię się, że Lady Gaga nie za nominację za Jokera. I to nie mówię teraz, że o proszę bardzo. Nie, tak po prostu mi się wydaje.
Pytanie od Borysa, na kogo będziesz głosować na prezydenta Polski? Bardzo mi przykro, na pytania polityczne nie odpowiadam. Co sądzisz o tym, co Disney robi ze Star Wars i Marvelem? To jest po prostu, pyta się Purple, to jest śmiech na sali, co się dzieje, ale o tym już mówiłem i to niejednokrotnie, że oni po prostu mają za dużo pieniędzy i zbyt dużo rzeczy w swoim ręku. To jest po prostu coś śmiesznego. Piosenka. Filmy, piosenka Never Too Late z filmu Elton John, Never Too Late, El Mal z Emily Perez, Mi Camino z Emily Perez, Like a Bird Sing Sing, a także The Journeys, The 6888, czyli 6888. Ok, no zobaczymy. Jak już mówiłem wcześniej, żadnej z tych produkcji nie znam. No pewnie piosenkę Eltona Johna znam, ale to różnie. Animacja, Flow, recenzja już niedługo, jak mówiłem wcześniej, w głowie się nie mieści część druga, Pamiętnik Ślimaka, Wallace i Gromit, Zemsta Pingwina i Dziki Robot. Wallace i Gromit, Dziki Robot i w głowie się nie mieści 2 są recenzje na kanale, więc można obejrzeć. Zresztą Wallace i Gromit jest świetny, jest po prostu świetny, jest rewelacyjny, także może być jak najbardziej. Nie wstydzę się swoich własnych poglądów, po prostu to jest kanał, na którym mówimy o kulturze. Wiesz, mówimy o filmach, o grach, o książkach i tak dalej. Jak będę robił kiedyś, powiedzmy, kanał, gdzie będę mówił o innych rzeczach, to będę mówił o innych rzeczach. Krótkometrażowa animacja, Piękni mężczyźni, W cieniu cyprysu, Magii Candice, Bez końca i Fuj. Nie będzie chyba zaskoczeniem, jeżeli powiem, że jeżeli chodzi o krótkometrażowe animacje, a też filmy i dokumenty, nie widziałem żadnego. Aktor drugoplanowy. Jura Borisow za Anorę, potwierdza się to, co było mówione. Kieran Culkin za Prawdziwy ból. Edward Norton za Kompletnie nieznanego. Tutaj się zgodzę, bo o ile film nawet nie jest oscarowy, tak jak mówiłem wcześniej, no to Norton zniknął. Nie było Nortona, był po prostu facet, który miał być w tym filmie. Guy Pearce za Brutalistę i Jeremy Strong za Wybrańca. Też obejrzę sobie, inaczej, obejrzałem, też muszę zrobić recenzję. Aktorka drugoplanowa, Monika Barbaro za Kompletnie nieznany, Ariana Grande za Wicked, Felicity Jones za Brutalistę, Izabella Rossellini za Conclave i Zoe Saldana za Emily Perez. Izabella Rossellini, ileż to lat nie było tejże pani na świeczniku, tak? Pierwszy raz od dawna Izabella Rossellini trafiła na tapet, została wzięta na tapet, powinienem powiedzieć, a tutaj rzeczywiście jest super. Bardzo mnie to cieszy. Nie widziałem filmu, zobaczę jak to jest. Dokumenty, Dziennik Black Box, Nie chcemy innej ziemi, Wojna porcelanowa, Ścieżka dźwiękowa zamachu stanu oraz Sugarcane, rozliczenie z przeszłością. Nie widziałem oczywiście żadnego z tych dokumentów, tak samo jak krótkometrażowy dokument też nie widziałem. Death by Numbers, I Am Ready Warden, Incident, Instruments of Beating Heart, a także The Only Girl in the Orchestra. Kostiumy, kompletnie nieznany. Konklawy, Gladiator 2, Nosferatu, Wicked. Tutaj się chwileczkę chciałem zatrzymać, bo nie wiem jak wam, ale kompletnie nieznany to nie jest film, który rzeczywiście powinien dostać nominację za najlepsze kostiumy. Takie jest moje wrażenie. Gladiator 2, ok, w porządku, no tutaj akurat Ridley Scott nie zepsuł nic, bo to udało mu się. Mam nadzieję, że nie będzie za jakiejś nominacji w innych kategoriach technicznych, bo tutaj było różnie. Nosferatu, no pewnie, że tak, no to zgadza się. Wicked tym bardziej. Zaraz poczytam wasze komentarze, panie i panowie. Charakteryzacja. A Different Man, Emilia Perez, Nosferatu, Substancja, Wicked. No substancja tutaj się musiała pojawić, bo rzeczywiście to, co tam się odstawiło, a zwłaszcza w trzecim akcie, to już jest po prostu grubo. Different Man nie widziałem. No Nosferatu, no musiał być, przecież to jak sobie wymyślił Eggers, że będzie wyglądał hrabia Orlok, to jest coś pięknego. Scenografia. Brutalista, Konklaw, Duna, część druga, Nosferatu, Wicked. Chyba nie ma zaskoczeń. Jak mówiłem wcześniej, Brutalista i Konklawy jeszcze nie widziałem. 3 pozostałe 100% zgody. Dźwięk. Kompletnie nieznany. Duna, część druga, Emily Perez, Wicked, Dziki Robot. Wszystkie nominacje dla filmu Kompletnie nieznany są dla mnie totalnym nieporozumieniem. To już powiem w ten sposób. Duna, część druga, zgadzam się oczywiście. Wicked i Dziki Robot tym bardziej. Film krótkometrażowy Anuja, Alien, Nie jestem robotem, The Last Stranger, The Man Who Could Not Remain Silent. No oczywiście nie znam tych produkcji, więc tak to jest. Jak to u was wygląda, panie i panowie? Wyłączam udostępnianie, już będę patrzył, co tutaj piszecie. Sekundkę, muszę sobie cofnąć czat. Borys, czyli boisz się stracić obserwujących, rozumiem. Wstyd mi za takich ludzi, bo skoro robisz live'a, to powinieneś brać pod uwagę, że ktoś trafi tu przez przypadek i zada ci jakieś pytanie, jak na przykład Violeta Villas. Trzymaj się i rób swoje, chowaj głowę w piasek, cześć.
Borys, dziękuję Ci bardzo za to, że byłeś. Nie wracaj i nie komentuj, bo równie dobrze mogę się wypowiedzieć na temat ekonomii w Mikronezji, na temat polityki Korei Północnej, bo nie mam na ten temat pojęcia. A skoro nie chcę się na tym czymś wypowiadać, to nie będę. Skoro mówimy tutaj tylko i wyłącznie o takich rzeczach, no to mówimy. Twoja ulubiona gra z 2025 roku, pyta Pepryl. Nie mam pojęcia, jeszcze w żadną grę w tym roku nie grałem. Patrzę dalej, co piszecie. Gdzie to było? Dobra, tutaj. Twoje największe zaskoczenie nominacji do Złotych Malin i Oscarów, kogo byś wywalił z listy, kogo Ci brakuje? Jeżeli chodzi o Oscary, to bym zdecydowanie wywalił kompletnie nieznanego, totalnie, bo to jest po prostu nieporozumienie, że ten film to się pojawił. Jest dla mnie mimo wszystko zaskoczeniem, może nie jest to bardzo dobry film, ale spodziewałem się, że Nicole Kidman będzie również nominowana do Oscara za to, co zrobiła z Baby Girl, za to, jak odważnie się pokazała. Film nie jest genialny, to się zgadzam, ale po prostu miałem nadzieję, że pójdą w tę stronę, że akurat tak tu będzie. Więcej bym pewnie dał też nominacji technicznych dla Nosferatu, bo to musiało być rzeczywiście jakoś fajnie. Tak teraz próbuję sobie popatrzeć, ale nie pamiętam akurat, które z tych filmów, które ostatnio omawiałem, miały swoją premierę w 2024 roku, wiecie? Więc ciężko będzie tutaj coś ogarnąć. Sonic 3 mógł mieć nominację Oscara w kategoriach technicznych. Efekty specjalne to przecież powinno być coś takiego zrobione, bo to nie może być, że nie. Przecież to jest świetna sprawa. Deadpool, miałem nadzieję, że też dostanie nominację za dźwięk. Za dźwięk albo za jakieś efekty specjalne, no bo przecież to po prostu był hit, więc mogliby chociażby w ten sposób docenić, jak doceniono chociażby Top Gun Maverick. Więc tak to wygląda. Tak patrzę szybko, co tutaj się jeszcze rzeczywiście pojawia. Chyba tak. Do nominacji dla najgorszych filmów byłem zaskoczony, że tak dużo osób, recenzentów i krytyków pojechało na przykład po Kubusiu Puchaczku, po drugiej części, mimo że mi się podobał, a on nie ma żadnej nominacji do Złotej Maliny. Byłem bardzo zaskoczony tym, więc tutaj jest duże naprawdę zaskoczenie, ale oczywiście im plus, bo ja ten film bardzo sobie cenię. Tak patrzę, co tutaj rzeczywiście jeszcze jest. Beetlejuice mógł mieć nominację w kategorii technicznej, czyli na przykład charakteryzacja, bo to rzeczywiście było fajne, albo kostiumy. Zamiast kompletnie nieznanego, Beetlejuice powinien dostać. Nie jest genialny film, ale już nieraz Hollywood udowodniło, że wrzuca filmy, które nie są rewelacyjne, a po prostu są nominowane w kategoriach technicznych. Gdzie to jest ten lipiec, a to nie będę przeglądał całej listy, bo to rzeczywiście tego jest dosyć sporo. No w głowie się nie mieści, to już mówiłem rzeczywiście, że jest jak najbardziej. Więc kilka tych propozycji było. Jedno życie też było rzeczywiście ciekawym filmem, to jest z Anthony Hopkinsem. Myślałem, że też tutaj coś będzie się działo. Może nie oczywiście, że reżyseria, czy najlepszy film, czy coś takiego, ale delikatnie mówiąc, powiedzmy, scenariusz mógłby się pojawić, byłoby rzeczywiście ciekawy. No ale akurat widać, że się nic nie pojawiło, więc to bym pewnie dorzucił do kupy. Dla mnie Królestwo rządzi, ale ja jestem fanem. No widzisz, no to jest już różnie. W kategorii efektów specjalnych brakuje Deadpool 3, szczególnie podczas scen z Emą Cronin. Ja mówiłem, dopiero co mówiłem, że Deadpool by się nadawał, także jak najbardziej. Będzie kanał Martinowa Polityka. Nie, bo tam by się nie było bez bluzgów, także wiesz, ja akurat staram się od polityki być jak najdalej. Biorę udział w życiu politycznym, tak jak pewnie każdy z nas ogląda wiadomości, czy tam, co się nie nazywa teraz wiadomości, tam fakty, informacje i tak dalej, ale po prostu mam swoje zdanie, ale to nie muszę o tym nikomu mówić, tym bardziej, że jak mówiłem wcześniej, to jest kanał, gdzie gadamy o kulturze. Patrzymy, oglądałem Królestwo Planety Małp, dla mnie świetny efekt, no więc tutaj widzę, potwierdza się to, co było mówione wcześniej. Marcinowa Polityka, no pewnie, że tak. Wojownik dorzuca. Myślę, że horrory będą kiedyś nominowane do Oscarów za najlepsze filmy. No horrory były. Pamiętam, że było swojego czasu kilka produkcji, które rzeczywiście gdzieś tam się kręciły, ale to musiał być znowuż, wiesz, no film, powiedzmy horror jak substancja. To nie może być żaden slasher, to nie może być żadna obecność, czy zakonnica, czy coś takiego. To musiało być, wiesz, takie bardziej w kierunku Hereditary albo takich innych rzeczy, żeby to doceniono w ten sposób. Chyba że ktoś zrobi film i okaże się, że on jest taki, powiedzmy, artystyczny, zarobi tyle pieniądzurów, co Deadpool, będzie tak przyjęty jak substancja, to wtedy tak, może tak, ale tak to ciężko powiedzieć cokolwiek w tym kierunku.
Patrzę dalej. Uważam, że Lily Rose Depp, Skarsgård powinien mieć nominacje aktorskie. Wiesz co, to był problem taki, że sam nawet Skarsgård, o tym mówię też w materiale, że zastanawiał się, czy dostanie nominację. Eggers o tym mówił, bo on jest przykryty bardzo, tam jest 62 części prostetyki, tak? 62 części są na niego nakładane, żeby on w ogóle wyglądał tak, jak wyglądał, więc możliwe, że coś wymyślili. Podobnie była sytuacja taka, że Adrien Brody za film Brutalist miał, tam było nie wiadomo, czy on będzie nominowany do Oscara, czy nie, ponieważ część było chyba zrobione ze sztuczną inteligencją, no, że jego odmłodzili, czy coś takiego, no ale jak widać, nie było to zrobione na tyle, żeby to jak najbardziej miało jakiś wpływ. Łapki dawać, pewnie, że tak, dawać łapki, nakarmy algorytm. Także drogi widzu, daj łapę w górę, a jeżeli bardzo Ci się ten materiał nie podoba, to daj łapę w dół, nawet lepiej podwójną łapę w dół, niech będzie jak najbardziej. Egzorcysta był kiedyś nominowany w kategorii najlepszy film, proszę bardzo, tutaj podrzuca Jurek, także to było dawno temu. Marcin, nowe recenzje i bardzo dobrze, bo polityka dzieli ludzi, a film, a kultura teoretycznie łączy, no zwłaszcza jak oglądamy nowy film Patryka Wegi. Body horrory się nadają do Oscarów za najlepszy film. Pewnie, że tak. Get Out dostało Oscara, proszę bardzo. Więc jest taka szansa. Jak myślisz, Marcin, jak w tym roku będzie wyglądać gala? Kilka dobrych żartów, przemowy, ceremonia 3 godziny, czy będzie jakaś miła odmiana, że będzie się dobrze to oglądać? Wiesz co, Jurku, chyba mnie w końcu wysłuchali, chyba obejrzeli w końcu któryś materiał z nami. Cześć Galernik, witam Cię bardzo serdecznie na Instagramie i w końcu nie będzie wykonań piosenek. Piosenki nie będą odtwarzane, nie będą śpiewane, więc to jest super. A jeżeli mamy w tym momencie 5 piosenek, no to na dobrą sprawę już mamy tutaj powiedzmy 20 minut krócej, więc może będzie ciekawiej, może będzie szybciej, może będzie weselej, że tak powiem. No zobaczymy jak to będzie. Moja ulubiona gra z dzieciństwa, no musisz to znaczy, chodzi o grę komputerową czy nie, bo ja się wychowałem w czasie, kiedy jeszcze gier komputerowych nie było. Więc jeżeli gra taka, co nie komputerowa, no to jak najbardziej kryjówki albo podchody, a jeżeli chodzi o moja ulubiona gra z dzieciństwa, czyli jak byłem młody, a jak byłem młody, to komputer jak miałem 20 lat, czyli to byłoby pewnie Hitman, tak, Hitman, pierwszy Hitman. Więc powinno być dobre. No Jimmy Kimmel prowadzi i on się na tym zna, bo to już nie jest po raz pierwszy, więc zobaczymy, mam nadzieję, że będzie super, aczkolwiek nie wybiegam aż tak daleko, proszę nie nazwać, że będzie super, świetnie, rewelacyjnie, skróciliby to, mogłoby być lepiej. Dla mnie cały czas jest dziwne, że te wszystkie rodzaju kontrowersje, wiesz, bo musi być tyle tych osób i tak dalej, no sobie omówimy sobie później, znaczy nie dzisiaj, ale za czas jakiś, na przykład lista Schindlera, albo Szeregowiec Ryan nie mogłyby być, nie tyle, że z nagrodami, ale nie mogły być nominowane do Oscara według obecnych zasad i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że pójdą do przodu i stwierdzą, o proszę bardzo, my jak najbardziej musimy zrobić tego było szybciej, ale pamiętaj na koniec, że włoska firma Mamonna Casucci musi się zgadać, a tam jak są przerwy reklamowe, to tam są grube, nawet nie miliony, a tam są dziesiątki milionów zarabiane, jak nie setki. Nocturno pisze, bo to przez pożary w Kalifornii z tych piosenek zrezygnowali, tak? W ogóle ostatnio gdzieś ktoś do mnie dorzucił, że złapali osobę, która jest odpowiedzialna za te podpalenia. Okazało się, że to jest piosenkarz Billy Joel i jedyne, co on skomentował, kiedy go zapytali, czy to ty podpaliłeś, to on tylko zaczął cytować swoją piosenkę We didn't start the fire, it was always burning since the world's been turning. Przepraszam bardzo, ja nie będę śpiewał, bo akurat to nie jest moje. Co sądzisz o Horyzoncie Kevina Costnera? Pyta się Mateusz. I jeszcze, Mateuszu, nie widziałem żadnej z tych dwóch części, chyba są 2 części, tak, saga. Także nie było mnie możliwości obejrzenia. No, ja mam ten problem, że kiedy już coś przegapię, to już jest naprawdę po herbacie, bo rzeczywiście produkcji, które chcę obejrzeć, jest całe mnóstwo. W tym momencie, panie i panowie, patrzcie, dzisiaj jest 26 styczeń, a ja jeszcze do obejrzenia i do zrobienia recenzji na ten miesiąc mam 1, 2, 3, 4 filmy. Więc widzicie, jaką sobie wyznaczałem średnio 9 filmów w tym miesiącu, a w lutym mam przygotowanych ile propozycji? Jak na razie tylko 4. Więc widzicie, to jest nierówne. Może akurat mi się w lutym uda coś nadrobić, jakieś takie rzeczy, ale też mnóstwo oscarowych produkcji, mnóstwo rzeczy, które właśnie mają. Maria, która jest nominowana do Oscara, ma swoją premierę 7 lutego, Grand Tour jest 7, również Kapitan Ameryka 14, no i Nosferatu 21 lutego, ale już został omówiony na kanale. Marcin, czy według Ciebie Oscary powinny się otworzyć na popularne gatunki filmowe, horrory, filmy superheroes, by przyciągnąć więcej widzów do oglądania ceremonii, czy przyjść bardziej w kino artystyczne? Wiesz co, no
Oscary już od dawien dawna, czyli od lat 90., tak jak ja to zawsze mówię, od kiedy Miramax się zaczął bawić w filmie, nie są przyznawane dla najlepszych filmów, aktorów, aktorek, tylko dla najlepiej rozreklamowanych. Więc no nie wiem, oni chyba sami nie wiedzą, czy oni chcą pójść, wiesz, w kierunku Cannes i że tak jak Złota Palma jest przyznawana dla rzeczywiście bardzo artystycznego filmu, najlepszego, najciekawszego i tak dalej. Ile razy przecież była w topa, ile razy przecież Pulp Fiction chociażby dostało złotą palmę w Cannes, a na przykład w Stanach w ogóle ten film został zapomniany, więc tak, powinni się otworzyć, wiesz, powinni na przykład dołożyć kategorię, tak jak była planowana, jakiś taki pomysł był na przykład, że dla największego hitu, wiesz, to się stało przy okazji Top Gun Maverick, kiedy rzeczywiście, no jak sam Steven Spielberg powiedział, że Top Gun Maverick to jest film, który uratował kino, że dla największego filmu, dla filmu, który zarobił najwięcej pieniędzy na całym świecie. Proszę bardzo, ciach, wrzucamy jak najbardziej. Jest planowana, żeby była też Oscar dla aktora mocap z technologii motion capture. Rzeczywiście, może coś takiego, może dorzucić. No, z całym szacunkiem już zmienili, że nie ma za montaż dźwięku i za dźwięk, jest jeszcze krótkometrażowy. Może zrobić właśnie w ten sposób, że zmniejszyć przemówienia w porządku, nieważne czy w tym momencie dostajesz za najlepszy film, czy za krótkometraż cały czas, skoro masz 90 sekund, to 90 sekund. Nie interesuje mnie, czy jesteś James Cameron, czy jesteś Demi Moore, czy jesteś zwykłym, nieznanym reżyserem z Finlandii, ale po prostu masz tak samo i traktować w ten sposób, może to by przyciągnęło bardziej, a w tym momencie, kiedy mamy, wiesz, masz reżysera krótkometrażowego filmu i jemu się szybko włącza mikrofon, a potem wychodzi na mównicę bodajże Spike Lee i mówi, jak mi wyłączycie ten mikrofon, to się wkurzę i on tam mówi przez 3-4 minuty, dajcie spokój. Powinni pójść jak najbardziej. Może my wiemy, że kategorie techniczne są tak naprawdę dla właśnie dla filmów komercyjnych przeznaczone, jak tutaj mówiłem, jak Obcy Romulus, czy Avengersi też przecież byli nominowani do Oscara w kategoriach technicznych, ale może też powinniśmy zacząć je traktować poważnie, bo też trzeba włożyć pracę w to właśnie, jeżeli popatrzycie, jeżeli na przykład obejrzycie materiał mój o tym, gdzie mówię, jak powstawał Nosferatu, no to Skarsgård, oprócz tego, że zagrał, no to on też pracował z nauczycielem śpiewania bodajże, żeby obniżyć głos o oktawę, ponieważ Eggers powiedział żadnego komputerowo generowanego efektu. Ten głos, który słyszymy, to jest właśnie Bill Skarsgård z osobą, która go uczyła ruchu, jak to się ma poruszać. Lily Rose Depp również miała i ćwiczyła. To wszystko wyglądało, to nie jest nagle tak, że oni sobie wchodzą ciach i ten. Nie, no to rzeczywiście jest mnóstwo pracy, więc powinni pójść też w innym kierunku, nie tylko, że skoro nominacja do Oscara, no to musi dostać Timothée Chalamet za biografię Dylana. No nie powinien dostać nominacji, powinien być na takich samych warunkach traktowany jak aktor motion capture, który występował jako Robbie Williams w biografii Better Me, bo rzeczywiście do tego inaczej nie dojdziemy nic. Czy słyszeli o filmie Hard Eyes? Taki walentynkowy slasher. Nie słyszałem, masełko, musiałby znać coś więcej. A propos Oscarów, to bardzo polecam książkę Oscarowe Wojny o historii tych nagród. Dziękuję bardzo. W tym momencie czytam sobie o Blues Brothers, ale to akurat inszość, ale pewnie, że tak. Książek jeszcze mam chyba ze 4 pułkowniki. Od lat gadają, żeby zrobić kategorię najlepszy film popularny, gdzieś można to wszystko upchać, ale na gadaniu skończyło. No tak, wiesz, najlepszy tak zwany blockbuster. Ciach, dziękuję bardzo, ten film zarobił najwięcej i niech tak będzie, niech śmiga, czemuż by nie byłoby super świetnie, panie i panowie. Słuchajcie, w przyszłym tygodniu, co się będzie działo w przyszłym tygodniu, będzie się działo bardzo dużo, bo oprócz tego, że będzie pewnie live dla wspierających, bo trzeba omówić pewne rzeczy, co będą na luty, co się będzie działo, to trzeba będzie pomówić, to panie i panowie pojawią się, postaram się obejrzeć Dziewczynę z igłą, ale to nie gwarantuje nic, bo rzeczywiście z tym może być różnie, który jest drugi luty, przyszły jest tydzień, ale to teoretycznie nie ma żadnej premiery zapowiedzianej, więc może akurat zdążę. Flow, na pewno się pojawi recenzja Flow tej animacji, a także Brutalista. Flight Risk, czyli nowy film Mela Gibsona z Markiem Wahlbergiem, zobaczę, bo to akurat z tego, co gdzieś tam mi przemknęło, to różnie z tym może być, więc zobaczymy, co się będzie działo. To jest mnóstwo, też pełno jeszcze starych recenzji, starych filmów, które tam gdzieś dawno temu były, ale to będzie pewnie, że tak, do tego shorty, będzie mocno, panie i panowie, będzie super. My się widzimy na tydzień na żywo za tydzień, ale jeszcze sprawdzę wyniki ankiety, bo jestem wam to winien. Proszę bardzo, gdzie to jest? To będzie to.
sprawdzę. Pytanie było, czy chcesz, aby odcinki były o 19 czy o 20. Zakończ ankietę. Zakończ ankietę, proszę bardzo. I to jest tak, panie i panowie, że wyniki ankiety były o 20 57% i o 19 42%. Oddano 21 głosów. Więc zobaczymy. Przez kolejnych kilka tygodni taką ankietę będę uskuteczniał i jeżeli rzeczywiście będziecie chcieli, no to na przykład powiedzmy po Oscarach możemy w tym momencie zmienić godzinę na wcześniejszą. Zobaczymy, jak to będzie, panie i panowie, wyglądało. A z mojej strony dziękuję bardzo, to było wszystko. Niezmiernie było mi miło z wami sobie pogadać, z wami się spotkać. Ten odcinek oczywiście ląduje za kilka dni na Spotify'u, tam możecie sobie go posłuchać, obejrzeć, a my widzimy się na żywo za tydzień. Pewnie, że tak. Cześć. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy tutaj byli na pionowym YouTubie, na wertykalnym, powinienem powiedzieć, było fajnie. Cześć Matizie, cześć, jak to się wymawiało? Pepryl, było fajnie, cześć.